Tere õhtust, meediakriitika alustab jälle, nagu juba palju kordi varem. Stuudios saatejuhid Sven Sildnik ja Andri Kiige. Tervitus! Täna saates kliima võib soojeneda palju kiiremini, kui seni on arvatud. Peaministri loogika rubriik. See on umbes siis midagi sellist nagu Kaabrava anekdoodid, ehk siis rubriik täiesti oma, et veel geibaar, räägime täna siis geibaarist, mis pandi paari hullumaja trepil ja ei, see ei ole mingi parem äärmuslaste pahatahtlik tõlgendus asjast veel. Majandusministeeriumi kantsleri sõnul pole Eesti ranged immigratsiooninormid vastavuses tööjõuturu ootustega. Arvamusartiklis kirjutab täna, siis Aimar Ventsel kibedat juttu kibestunud keskealiste meeste aadressil. Vaatame rubriiki Vilja küsib ja vaatame sealt rubriigis siis täpsemalt üle seekord mitte vastused, vaid Vilja küsimused. Ja lõpuks põhiteema Karmen Jolleri näputöö, mida siis Riigikogu daam harrastab nii poliitikas kui sotsiaalmeedias. Aga kõigepealt siis kiire sissejuhatus. Ja nimelt on siis kuulda olnud, et umbes paari kolme kuu pärast võib hakata väga paljudes piirkondades kliimahüppeliselt soojenema. Et olen ise uurinud selle kohta ja vaadanud ka ajalugu ja kõik märgid on õhus, et midagi sellist võib juhtuda. Osades regioonides prognoositakse isegi temperatuuri tõusu 20 isegi enam kraadi, et siin on seni olnud juttu ühest kahest, siis ei 20, võibolla isegi 30 kraadi võib tõusta ja ka Eestit see juures. Eesti on ka üks neist regioonides, mis on sellise temperatuuri tõusu keskmes, et ka meil võib siis kerkida temperatuur hoopis teistsugustesse kõrgustesse. Kui see, on täiesti hulluks ajav nagu tähelepanek, tõenäoliselt sulab lumi ära. Lumi võib täiesti ära sulada, nii et üldse alles ei jää. Võib minna nii kuumaks, et inimesed peavad hakkama enamus riideid seljast ära võtma. Et ei saagi riietega käia. Saapad tuleb jalast ära võtta. Tuleb ära võtta. Jope tuleb seljast ära võtta. Vähe sellest tuleb, võibolla tuleb püksisääred kuidagi maha lõigata, võibolla isegi varrukad. Jah, või üldse kasutada ainult maikat. Ja mütsi ei ole üldse põhjust vähe panna ja kui inimestel osad inimesed võivad sellisel määral üle kuumeneda, et näiteks päikese käes olles tuleb kasutada erinevaid kemikaalide segu, millega siis oma nahk kokku hõõruda, et mitte ära kõrbeda ja on inimesi, kes võivad nii üle kuumeneda, et neil tuleb sootuks minna mõnesse veekogusse kuuma eest ajutiselt varju. See võib lõppeda uppumisega, kliimauppumisega. Ja see oleks kliimauppumise juhtum. Sellised juhtumeid tuleb välja ajalugu varem tunneb ja praegu kõik õhus olevad märgid, siis tõepoolest sellele viitavad, et midagi sellist võib aset leida. Vaenelumi. Ja loomulikult siis ära näkiline temperatuuride tõusulaine toob ilmselt kaasa ka erinevat laadi kliimarännet, näiteks siis migratsioonilaine eest hoiatavad erinevad ornitoloogid, kes ütlevad, et võib tekida selline olukord, kus rändlinnud, erinevad linnud hakkavad sõna otseses mõttes Afrika ja Aasia soojemates piirkondadest lihtsalt kliimapagulastena liikuma põhja poole, kus siis kliima, soojenev kliima on muutunud neil jõukohaseks, see juures võivad nad koguneda hiigel parvedesse ja ületada niimoodi piiri, et riik võib ükskõik mida teha see juures, miski ei aita. Need on, ma näen vaimu silmas, kuidas tuhande pealised lagleparved tulevad Pärnu sadama juurde sinna parempoolse muuli juurde ja situvad kõik täis. See on võimalik. Jah, need on rusika suurused kuhilad, sellised pliiatsi jämedusi julki ja need on silmapiirini täiesti rand, kõik on täis. See on täiesti kohutav, mis kliima teeb. No see saab olema ikkagi apokalüptiline pilt, kui inimesed tulevad nii-öelda välja kuumava väikese käes ja seisavad karjakaupa ja vaatavad taevasse ja taevas lihtsalt mustab erinevatest suurtest linnuparvedest, kes tulevad siis suunaga põhja poole. Ei tea, mis saab. Ei tea, väga ähvardavad pildid oleme maalinud, läheme võibolla natukene lihtsamate teemade juurde, mis nii hirmutavad ei tundu ja mis saaks olla meelelahutuslikum, kui kuulata meie peaministri jutte, sellepärast, et on olemas, nagu me teame, loogika, aga peaministril on oma loogika ja see loogika ei ole alati päris täpselt samasugune nagu enamuse teiste inimeste jaoks. Ja vaatame siis siit ka ühte slaidi. Nimelt on siis selle peaminister andnud nagu ikka palju intervjuusid annab, andnud ühe intervjuuga seekord ja nimelt ütles siis peaminister Kaja Kallas peale pressikonverentsi Delfile antud intervjuus, intervjueerijaks oli ajakirjanik nimega Elisabeth Voomets,
ütles järgmise lause ja seda lauset on ta öelnud juba mitu korda varem ka ja mulle see mitmel korral kõrva jäänud ja nüüd siis kordas seda mõtet jälle üle ja seal kõlas nii. Kompromissi saab opositsiooniga leida juhul, kui eesmärk on ühine ja Kaja Kallas siis leiab, et hetkel see ühine ei ole nii, et see mõte, et kompromissi opositsiooniga, me teame, et Riigikogus käib obstruktsioon ja väga terav erimeelsus ja peaminister ei ole nii-öelda vähemalt opositsiooni sõnul siis kompromissi osas aldis olnud ja on põhjendanud siis Kaja Kallas seda omalt poolt sellega, et tõesti kompromissi saab teha ikkagi siis, kui eesmärk on ühine, et seda, see praegu ei ole. Et kuidas sulle see loogika? No see on tundub? Sama, kui põllumees ütleb, et ei saa künda sellepärast, et põllul on muld või joodik ütleb, et ta ei saa enam juua, sest viin on vedel. Et kompromiss ongi selline asi, mida tehakse siis, kui ei olda ühesugusel seisukohal. Noh, siis leitakse mingi ühisosa ja tehakse midagi koos, mida on võimalik teha, aga kuidas siis sõnaraamat meil ütleb? Alati on hea vaadata järgi sõnaraamatust. Ja selline pilt on meil... Ja sõnaraamat siis ütleb, et see on vastastikuste järele andmistega saavutatud kokkuleppe. Ja miks on vaja teha järele andmisi, sellepärast, et eesmärgid on just, erinevad? Sest kui eesmärgid on ühesugused, ei ole ju tarvis teha mingid järele andmisi. Et selles mõttes on ikkagi väga, väga õpetlik, eriti tänapäeval, kus on internet ja arvutid, teine kord kontrollida, isegi peaministri keele kasutust, et ta toob nagu argumendi, aga tegelikult see on täielik absurd. Ja, loogiliselt absurdselt ei kehti, see on täiesti ebaloogiline konstruktsioon. Ja kriitika... Sama hästi võiks tuletõri öelda, et noh, ei saa tuld kustutada sellepärast, et... Tuline, just nimelt. Sellise asi ongi. Ja, vesi on külm, aga see on... Et kustutada saab siis kui eesmärgid, kui vee ja tule eesmärgid, kui mõlemad oleksid ühesugused. Ja, et kui jah, tule süüte ja tule tõrju eesmärgid oleksid ühesugused, saaks kustutama hakata. Ja. Et aga siin on erinevad huvid, et nii-öelda süüte ja huvi on põlema panna. Kuidas ma nüüd kustutan? Meil ei ole ühist huvi kopika eestki. Et ei päde ja täpselt loogika, jäme loogika viga ja esimene kriitik objekt loomulikult on siis noorepoolne ajakirjanik Elisabeth Voomets, kes noh, peaks, ja ta ei ole ainukene, kes peaks tegelikult seda konstruktsiooni kuulda, ja peaks tal tärkama kahtlus võisse tootot, kas see pole mitte vastupidi. Kompromisse peab tegema siis, kui eesmärgid on vastandlikud, kui on ühised, pole kompromisse ju teha vaja, et mida te sellega mõtlesite? Mida see kompromiss annab? Ja teine on loomulikult siis kriitika peaministri aadressi, kes ei peaks jama ajama. No aga noh, ütleme, molekulide kõrvale on tarvis midagi värsket. uut tuleb kogu materjalid peale anda, sellepärast, et inimesed vajavad midagi uut vaheldest. Me oleme juba harjunud, et peaminister üllatab meid oma võttekäikudega. Tore, ta sai selle kelle hakkama. Ja töö, millest meil rääkid oled siis, kui peaminister ei võtaks sõna, aga õnneks ta aegajalt võtab isegi tihti ja ei pea peagu mitte kunagi pettuma. Lähme edasi. Tänane esimene teema, pilt, tuleb meie taha ekraanile ja see esimene teema tuleb siis meile üllatus Eesti Päevalehest. Ja Eesti Päevalehes kirjutab Briti ajaloolane Timothy Garton, kes siis esindab Eesti Päevalehe kolumnides. Tundub, et Eesti avaliku huvi, ilmselt vähem mitte Briti, aga siin võiks muidugi kiuslik vaata ja küsida, et miks üks eurosotsialistist inglane peaks esindama ühes Eesti Päevalehes Eesti avaliku huvi. Ja peab ütlema, et see ongi sajandi mõistatus, mille ära arva, et ta vahel loosib Eesti Päevaleht välja Lenini kogutud teost pooleaastase kasutamise õiguse, nii et saad ka kõik Eesti Päevaleht oma vastus, oma teooriaga ja selgitusse siis kirjutada, nii et adressaadiks märkige Urma Soonvald. Ja Marx ja Foucault tuleb hankida oma vahendit arvelt. Jah, neid ei hakka Eesti, midagi peab inimene ikkagi ise ka suutma nii-öelda teaduse poole pürgides soetada. Tuleb ka ise pingutada. Aga millest kirjutab siis nimetatud Timothy Garton ja kirjutab, noh, nagu pealkirjas ka juba kostub, erinevaid väiteid, üks neist, hakkame neid väiteid ruttusid vaatama siis. Üks selline väide tekstist, hirm kontrollimatu migrandimassi ees, suunab Euroopa valijaid aga ksenofoobsete populistlike parteide poole. Selline lause. Kontrollimatu migrandi mass, see on siis
see ei ole isegi nagu midagi ilustavat öeldud, see on nagu kirjeldabki olukorda päris adekvaatselt. Ongi mass, ongi kontrollimatu ja tõesti see ebameeldiv, ebameeldivusi kaasa toov nagu olukord suunabki valijaid nende parteide poole, kes ei taha immigrante. Õigustatud hirm. Just nimelt inimesed on näinud, enne kui kuulate end sotsialisti juttu, kui tole on immigratsioon, et see toob kaasa õnne, külluse, multikultuuri, igasugused head asjad. Nüüd selgub, et võibolla isegi on mõnikord toonud kaasa midagi head, aga üldiselt lõpeb see nagu Iirimaal laste bussitamisega koolimaja ümbruses. No ei ole ilus asi. Aga tore on see, kuidas meie Briti ekspert siis nimetab seda noh, toimuvat. Eks ole inimestele ei meeldi see, mis toimub. Ja kuidas ta seda siis sõnastab? Tsiteerin. Hirm kontrollimatu migrandimassi ees suunab Euroopa valijaid, aga ksenofoobsete populistlike parteide poole. Ja nüüd tuleb väga oluline asi. Nood mitte üksnes ei kasuta tekkinud sivilisatsioonilist paanikat ära, vaid ka õhutavad seda aktiivselt. On tegemist sivilisatsioonilise paanikaga. Mis asi on sivilisatsiooniline paanika? Keegi ei tea, see ilmselt on härrasmees selle välja mõelnud või mõnest sotsialistlikust käsiraamatust välja kirjutanud või juba marksistid oma vahel räägivad. See kõlab niimoodi nagu sivilisatsiooniga kaasneb paanika, et on sivilisatsioonile omane paanika. Ja, et kuidagi, no, siin on tunda sellist meditsiinilist, alati kui on tarvis nagu vastase positsiooni nõrgendada ja teda näidata kuidagi halvustavas positsioonis on hea võtta midagi meditsiinilist, panna talle diagnoos, russofoob, ja mingi patoloogia haige, ta on vihkaja, ta on no, homofoob, russofoob või siis nüüd on tal siis paanika, sivilisatsiooniline paanika. Ja siis loogika järgi me võime ju vastata samamoodi, et ütleme see isand siin kirjutab teksti, millel on ütleme konservatofoobsed ilmingud, eks ole? Täiesti igas lauses tuleb see praktiliselt välja. Konservatofoobia, siis on ta kindlasti demograafoobia, et ta ei soovi nagu sellist head demograafilist olukorda, tal on selles foobia ja ta soovib, et demograafiline olukord oleks halb. Et minu vast koomab siin ka läbi pussitamisfiilia. Armastus laste pussitamise vastu. Ja see on ka haiglaslik armastus laste pussitamise vastu. Ja. Võimalik, trankvilofoobia, see on inimene, kes kardab või no, paaniliselt seda, kui asjad on hästi ja ta on kõik on rahulik. Ta on rahulik olla. Trankvilofoobia. Või siis kahtlemata ka kristofoobia. See on siis loomulikult kõige kristlik. On aru saada, et autori eesmärk on immigratsiooni õigustada. Ja immigratsiooni vastaseid siis näidata selliste halbade inimestena, kes on paanikas, kes on ksenofoobsed, no ksenofoobia on ise paha asi, eks ole, et kõik võõras on siis kuidagi... Ma ei ole kindel selles, ma just tahtsin vaidlustada sellepärast, et kui enne kirjutati, pikalt kirjeldati seda kontrollimatud migratsioonimassi, et immigratsioonimassi see nagu ongi hirmu äratav objektiivselt, seega järelikult sellised jõud, kes lubavad, võitlevad selle vastu, eks ole, ja püüavad seda probleemi lahendada, loogiliselt peaksid siis olema nagu positiivses rollis, kui neid nimetatakse see juures siis sellest johtuvalt ksenofoobseteks ja populistlikeks jätab mulje, et ksenofoobia ja populism on head asjad. No, nii see on loogiliselt, aga ütleme, paperi järgi käib asi ikka teistmoodi. Ma kunagi üritsin lugeda rändelepet. Meil oli üks ükka rändeleppe, oli hästi aktuaalne. Mitte see, et sõjapõgenik võib tulla, vaid lihtsalt iga üks võib tulla ja nõuda, eks ole, omakeelset kohtumõistmist, kõrgaridust või teenindust, ühesõnaga mida iganes siis. Ja selles, see oli väga pikk ja põhjalik see leping ja seal oli vähemalt kaks punkti, mis jäid mulle meelde. Üks oli see, et ajakirjanduses tohib kirjutada immigratsioonist ainult head. Sest immigratsioon on alati olnud ainult hea. Ja minu mõelest käis see sama ka haridussüsteemi kohta, et koolis tuleb õpetada ainult seda, et immigratsioon on hea. No see on ka aru saada, sellemast, et vastupidiselt sõnumid ei ole ju populaarsed. No jah, sest kui sotsialistlikud parteid on valijate kriisis, no ei ole valijad, keegi ei taha neid. Mis teha? Tuleb valijad sisse tuua, käivitada valijate import, noh, luua selline olukord riigis, kus... teistest riikidest tulevad sinna inimesed ja noh, nad võetakse siis palgale. Ja loogiliselt siis hakkavad valijana sisuliselt võetakse palgale ja hakkavad valima sotsialistest, muidu nad ei saa valija palka. Ja see olukord on siis... Ja see on väga reaalne asi tegelikult tundub sellepärast, et on noh, loogiliselt, ütleme, kõik need sisse rändad, nad võivad olla islami taustaga, väga loogiliselt ei hakka valima, et ei ekretega isamad, kes jutlustavad täpselt vastupidist väärtust. Ütlevad, et ei ole halal, see ei ole halal. See ei ole halal, et see on haram ja jutlustavad täpselt vastupidist asja, seega tundub just kui tegu oleks nagu sea ja käo liiduga, et rebane ja kana sõlmivad nagu liidu, aga tegelikult nii ongi, et rebane ja kana, ütleme, rebane võib sõlmida kanaga.
piltlikult öeldes liidu, kui see, noh, ütleme, kanal on väike, aga see võimaldab tal jõuda, siis ma ei kujuta ette mingisugusesse, ütleme, teise, ütleme, lihakultiveerimise asutusse, kus on võib-olla mingi teised linnud, ütleme, vuti farmi. Võib-olla lõpetab alguses nagu sellise olukorra, et ütleme, kliima soojenemine on hetkeks edasi lükkunud väljas, on külm, rebane tuleb nagu sooja kanalasse, aga siis läheb tal kõht tühjaks. Mm-hmm. Mis ta sööb need kanad ära? Iga asja omal ajal, kõigepealt soe. Ja siis on juba, eks ole, juba osata. Kanged liikmed sulavad üles, mm-hmm. kehamahlad hakkavad voolama ja loomulikult. Ta alguses nii-öelda heidab kanadega ühte, et sooja mm-hmm. saada, kasulik mm-hmm. on kana elus hoida, sooja või lehma või, eks ole. Ja kui... siis, jah, ja. Mulle tundub, et see, mis Euroopas toimub, on täpselt see sama. Et eks see... ole ka muistne Eesti muinasjut mulle tulub, kas ei olnud või mingi muinasjut, kus hunt tuli nii-öelda kuhugi lauta sooja, et siis kui soe tuli kontidesse sisse, siis hakkas... Ta praegu üle meenu, aga loogiline see on, et vana rahvas kindlasti ei märkas selliseid olukordi, mida meie teadlased, Briti teadlased ei märka. No tundub niimoodi. Ega siin muud ei ole, et see kokkuvõttes see jutt on selles mõttes nagu arulage või nagu arusaamatu, et kirjeldatakse nagu eksisteerivad probleemi ja siis adresseeritakse või kirjeldatakse omakorda neid osapooli, mis siis selle probleemi vastu võitlevad, kuid neid nagu paradoksaalsel kombel siis kirjeldatakse nagu sellise halva poolen, et siit tekivad sellised... haigete inimeste. nagu alternatiivid tekivad, et ala näiteks, et toome näiteid, et ütleme hirm kontrollimatute inimsööja tiigrite suunab inimesi loomavihkajatest jahimeeste poole. Ja, või et... täpselt väga hea analoogia. Või et hirm mõrtsukhaide suunab inimesi valelike vetelpäästjate poole. Jah, selline, mis paanika, see võib mitte tsivilisatsiooniline, vaid bioloogiline paanika. Ja see on bioloogiline, aga tsivilisatsiooniline paanika. Ainult, et siin on nüüd nii, et mul tuleb kohe meelde üks film, mis siis mingis mõttes peegeldas ühiskondlike tendentsi ja peegeldas täpselt vastupidi, et tuleb meelde film The Jaws, Lõuad, kus oli siis kujutatud küll populistis poliitikud, kui populistis poliitik ei olnud mitte vetelpäästja rollis, vaid tema oli siis see, kes üritas, kui siis õhutasid paanikat vetelpäästjad, edastades teateid, et mitte minna vette, vees on mõrtsu kai, populistis poliitik oli see, kes ütles, et miks te õhutate paanikat. Ja mingis mõttes on sümptomaatiline, et tõepoolest ta kirjeldab seda, kuidas ühiskonnas tegelikult, et mis pidi need tendentsid tegelikult. Need haid oleksid olnud selle poliitiku valijad, siis teata mõõduka tasu, siis loomulikult peaks ta sellised avaldusi tegema. Ja et antud see autor, kuidas tema nimi nüüd oligi, Kart, et tema siis nagu ja visioon olekski see, et vastutustundik eetiline vetelpäästi oleks suunanud inimesi vette, kirjeldades see juures ka haid õrnemat poolt, et kas te teate, et te võite julgelt vette minna, kui te teaksite, kui õrnad on haid oma vastsündinud maimude vastu näiteks ja nii edasi, et ei maksa olla, kuidas on, mis on siis haifoob, sarkofoobia või? Jah, midagi sarnast, jah, sarkofoobia. Sarkofoobia, ja oleks need inimesi rahulikult hukka mõistnud seal rannal, nii et selline loogika. Ma arvan, et siin ei ole midagi. Mõned sellised repliigid veel, et me käsitlesime siis juba tsivilisatsioonilist paanikat. Veel üks lõik. Tahtsin vastuseks väga küsida, kas juba ei teegi, kas pole kisendavalt marru ajav, see on siis kommenteerib väidetavalt mingisuguselt Euroopa riigi juhilt, milles võib kahelda tegelikult, mingit repliiki, kes ütles, et varsti me peame ilmselt tegema immigratsiooni piiramiseks midagi marru ajavad. See on selline repliik, me ei saa kontrollida, kas seda on öeldud, mm-hmm. Võib arvata, et ei ole, aga sellegi poolest, vaata, mis ta kirjutab, et tahtsin vastuseks väga küsida, kas juba ei teegi. Kas pole kisendavalt marru ajav, et Kreeka piirivalvureid süüdistatakse usutavalt nii. Põgenike paatide tagasilükkamises, ehkki see läheb ilmselgelt pikaajaliste normidega vastu allu. No kuidas on? Kui need normid ongi tehtud selleks, et rahvusriike õõnestada, siis iga rahvusriigi politseinik peaks oma riiki kaitsma, mitte mingisugused globalistide norme. Loomulikult. Ja täpselt üldse küsiks kõigelt, et millistest normidest on juttu, kui pikaajalise need kus need normid on? Üldse tulid ja milleks nad tehti? Ja kas nad üldse on? Kas on sellised normid? Meil on olemas mingisugused sellised norme, mis ei ole üld kehtivad ja mida on siis kitsad huvigruppid püüdnud nende seas inimkaubanduse tüübid ja sellist inimvedajad, eks ole? No, ärme siis salgame maha ka organikaubitsejate teeneid. No tuleb, jah. Inimesed ju töötavad, päästavad elusid. Tuleb tunnistada, et sellised asjad on nagu olemas, jah. Aga kui veel küsida, et kas pole siis see kisendavad marruäev ikkagi, et Kreeka piirivalvureid usutavalt süüdistatakse, see tähendab, et süüdistused ei pruugi olla üldse õiged, aga et nad on väga usutavad, mm-hmm. mis valideerib neid. Usutavus valideerib
See on nagu põhimõtteliselt üks tõekriteeriumid on usutamas. See, ta peab rõhutama, et see tundub nagu nii uskumatu, et politsei kaitseb või piirivalve kaitseb oma riigi piiri. Mm-hmm. Et see peab täitsa meil üle kinnitama, et see on tõesti ongi nii. Mm-hmm. Ongi nii, et teha sellist asja teevad. Täitsa usutav, et kaitsevad oma riigi piiri. Piirivalvurid, eks ole? Mm-hmm. Eks see ajam arru? Siia maan ei ole nad ju seda teinud. Eks see ajam arru? Jah, jah. Et näha on, et ikkagi see immigratsiooni olukord on täiesti käest ära, igasugused tagurlased ja konservatiivid saavad võimule järjest. Väravad tihedalt kinni pannud, maruajavad kinni surunud. Ja nüüd tuleb siis, ütleme meil, kus olukord ei ole veel nii halb, kasutada viimast võimalust, ehk saab siia sokutada, kui mujal enam ei taheta ja siin ka siis sellise kalifaadi laadse nagu eluvormi nagu kehtestada. Mm-hmm. No midagi pole teha, ütleme, see uste kinni löömise võõre ja ukse kinni panemise komme on marva ja see läheb tegelikult ka riikide tasemelt edasi üksikisikute tasemel siia maani. See on üks põhimõte, miks uksi pannakse ja miks uksele pannakse lukk. Aga kui uks oleks ainult nagu kliimasoojenemise vastu, siis poleks lukku vaja. Mm-hmm. Lukk on ikka selleks, et mingid suvalised tegelased sisse ei vajuks. Et see on väga inimlik ja mõistetav ja loogiline. No ma jääb üle vaid spekuleerida, kui Marro oleks see autor läinud, kui ta oleks näinud seda sama videot, mida arvates sina ka oled näinud YouTube'is, need võib olla rohkem kui üks, kus siis erineva sellise inim, ütleme katse või ma ei tea, kus see ei ole võib-olla õige termin, et erineva sellise osalus eksperimendi korras Rootsis ajakirjanikud läksid küsisid tänavalt erinevate rootslaste käest, et kas te oleksite nõus ühe mõne põgeniku enda juurde koju ajadusel majutama ja kõik rootslased vastasid, et aga loomulikult kui väga vaja on ja see peal astus kohe ligiselt üks selline pikemat kasvu Süüria või Pakistani või pigem siis võib-olla Afganistani päritolu inimene, et meil ongi see põgenik kohe siin. Äkki ta saab peaga kohe kaasa tulla. Ja selle peale enamus, peaaegu kõik inimesed mõtlesid ümber, mis te mäleti ühtegi juhtumit, kus inimene oleks oma sõnale kinni. Kõikidele hakkas meenu kohe, et kellel oli vanaema ootamas, kellel oli väga tihe kalender, tuli viilitamatult lahkuda. Aga kindlasti mõni teine kord. Sellised lood. Et mõtlen, kui ma arvan selline asi veel ajaks. Ei, see on väga valus. Siin läheb üldiselt samas plaanis edasi. Ma võin veel ühe lõigu ilma seda pikemalt nüüd enam siin peatamata ette lugeda. Miljoneid juba Euroopas elavaid sisserände taustaga inimesi ajab võõrandumisse, ehk siis see ongi nende võõrandumise põhjus, mitte ei ole mingi muud põhjused, vaid just nimelt parempoolsete populistide haiglane jutt. Et võtame või haiglane jutt. Haiglane just jutt. Mm-hmm. Mitte terve jutt, kui äärmus parem poolsed populistid räägivad tervet juttu, siis on kõik okei, okay, kuid just siis, kui nad haiglast hakkavad ajama. Mm-hmm. Et paraku me ei saa teada. Mis ta täpsustab ka, mis haigus see? Seda me ei saa teada. Külmetushaigus või midagi muud. Ma saan aru, mulle tundub niimoodi, et igasugune jutt, mis üle üldse nagu on sisserände taustaga inimes, ütleme nii, et sisserände vastu, et see liigitatakse siin haiglaseks. No küllab siis ka ravitakse, ma loodan. Eks saab vaba päeva keegi, kes suud pahutab. Pannakse aige voodisse, kas siis kodus või haiglas ja saab natuke lamada ja tablette süüa. Ravi on, seda ravi ka vist mitte ainult üritab, vaid võttiski meie riigikogu vastu vist, kui me eksi. Või kas see seadus või vihakõne seadus läks nüüd selles paketis läbi või veel ei läinud? Veel ei ole tunda, isegi kui läbi läks, ei ole veel tunda. Iga tahes see on ka ravi, siis vihakõne näol ongi tegelikult see sama probleem ravi. Ja. Soola, leiva ja betooni ravi. Mm-hmm. Need tulevad järjest, et siin koos, kuidas see oli, märgadesse, linadesse, mähkimise, klistiiri ja veel millegi. Kiniiniga, jah. et sellist juttu ka natukene üldiselt, siin võiks veel edasi võtame või Suurbritannia eelmise siseministri Suella Breivermanni, kõlab nagu Iisraeli nimi, üllatus, et sealt on sellist marru ajavad ksenofoobiat. Üldse siin peab olgu mainitud, et eriti Iisraeli ja juudi päritolu ksenofoobid põgenevad nende vaeste sissetungijate eest. See on täiesti raevajav. See on marruajav. Et sellised marruajavad tendentsid on. Ja nimetasid haiglaselt põgenevad. Kes nimetasi illegaalset immigratsiooni sissetungiks. Ja Iisraeli kaasa tegevuse vastu protestijad, ehk siis need, kes siin käisid Hamasi siltidega, neid nimetatakse palestiinameelseteks jõukudeks. Selline jutt. Nagu kuidas sa siis nimetad Palestiina meelsed jõuku? Üldiselt öeldakse nende kohta halvemini, sa väga ilusest öeldud, aga öeldakse Hamassi poolehoidjad, need, kes on Hamassi poolehoidjad, et kui sa nimetad Hamassi poolehoidjad Palestiina meelseteks jõukudeks, on nagu selline läbi lillede natukene.
No võib-olla saabki närvi, et ei ole nagu pool tõde. Mm-hmm. Ja ainult pool. Üldiselt see on nii hull jutte, kellikult, et ega siin ei ole enam mõtet, noh, on selge, kellega on tegu, et see ei ole mõõdukas jutt, see ei ole mingi arvamus, siin ei ole mingi kolumniga tegemist, tegemist on, on väga raske kui oli see immigratsiooni propaganda. Tõsine globalistlik ajupesu. Jah, me oleme kuulnud sellist juttu. Kaunis vähe veenvas vormis seal juures. Jah, primitiivne. Jah, selline emotsionaalne solvav argumentid ette. Oli isegi siin kirjutatud üks välja, et see oli primatoloogiline mingisugune... See, oli see kõlab ka nagu midagi meditsiinilist. No just, primatoloogiline viha, äkki ma kirjutasin sellise diagnoosi välja. See on siis nagu primaadist, nagu sellisune algahv või mingisugune vähe arenenud ahvi viha. Täpselt, et primatoloogiline viha et on oleks siis selline... Oleks inimahvi viha, aga ei, see on selline nagu selline... Ei mitte. Jah. Okay, väga vilet saaf. Nii et selline, ütleme, mees kollond tai jutt, et, et peamine kriitika läheb siin päevalehe suunas, et, et üldse sellist sousti ja solki avaldatakse Eesti lähes, see noh, tegelikult natukene annab, mitte natukene, vaid annab väga otses hinnangu. Aga võtta, kui Eesti oma inimene ajab mingi täieliku jama, siis võibolla ei usu, aga kui on selline tiitliga välismaalt ikkagi, siis nagu, nagu see tuleks kõrgelt ja kaugelt siviliseeritud riigist, üks ole, et siis nagu... Ta on inglismaalt, et ta jah, et noh, Ikka no on nagu selgem ja kõvem jutt. Pole nii sama suvaline Eesti mingi lontruse ja mingit plära, vaid ikkagi välismaalane. Välismaalane, just. Ja. See on nagu siis, kui vanasti ostati auto, siis öelda, et mul on nüüd välismaa auto. Mitte lihtsalt. Jah, sõike välismaa asjad ja, ja nii. Sellised lood, lähme vaatame edasi, et teistes väljaannetes on ka rämpsu olnud. See ei tähenda veel, et me ei tuleks Ekspress Gruppi juurde kiiresti tagasi, sellepärast, et kõik teed ajakirjanduses viivad üldiselt Delfisse, kui me jutun kriitikast. Üldiselt tundub ikkagi, et see immigratsiooni mahitajate seltskond on ikkagi sügavas paanikas, et argumente ei ole. Nad näevad, et see olukord läheb nende kontrolli alt välja juba piirivalvurideks ole lükkavad paate eemale. Valitsused kukuvad, punaste omad. No nüüd tuleb midagi teha, nüüd nad siis midagi teevad ja see, mis nad teevad, on naeruväärne ja abitu. No jah, selles mõttes, et see ei ole enam tõsiselt võetav jutt, kui inimene hakkab rääkima, keegi nii vätas, ütleme, kontrollimatud immigratsiooni sissetungis, no, mida ta objektiivselt täiesti on, eriti arvestades islami puhul, et see on islami avalik plaan nii-öelda kehtestada kalifaat ja see juures no, on see kalifaadi kehtestamise plaan täiesti ilmselgelt rahvusriikide põhiseadustega karjuvas vastuolus, eks ole. No jah, seal ühist ei ole midagi, seal kompromissi teha ei saa. Ja siin ei ole, jah. Siin ei ole kompromissi ruumi, absoluutselt. Mitte sellepärast, et oleksid jah, ühised eesmärgid. Aga järgmine teema ja tuleb meile sekord majandusministeriumist. Ja majandusministeriumis on siis praegu hetkel selline kantsler, on siis ettevõtluse ja innovatsiooni alal, kes ütleb oma avalikus sõnavõtus meediale, et Eesti range immigratsioonipoliitika ei vasta tööjõuturu ootustele. Ja me analüüsimegi seda sama väidet siin selle sisu juurde, ei olegi nagu väga mõtet minna ja ei saa öelda, et seal sisus nüüd... No, see põhiväide on välja öeldud, edasi on selline ilustamine ja võltsimine, mulle tundub vähemasti. Aga mis puutub sellesse olukorda, mis meil tööturul valitseb, siis seda on statistikaamet väga hästi kirjeldanud ja see on ilmunud ERR-is selline artikkel pealekirjaga statistikaamet, vabade ametikohtade arv väheneb, töötus kasvab. Mm-hmm. Ja siin on mõned täiesti muljet avaldavad numbrid, mis ütlevad seda, et meil on 8,7% vähem vabu ametikohte kui aasta tagasi. No see on siis ütleme 9%, võib rääkida kümnendikust. Ütleme, iga kümnes töökoht on aastaga kadunud ja mis puutub töötutesse, on ju inimest, kellel pole tööd. Et siteerin praegu, kolmandas kvartalis oli see 54 800, see on siis töötut arv, ja eelmisel aastal samal perioodil oli 41 700. Et siis kordan üle, praegu on 54 800 ja oli 41 700. Ja kasvab suure hooga ja see ei ole ka ime arvestada, et majandus kui meil on 55 000 töötut ja see on umbes 10 000 siis isegi rohkem, mingi 13 000 või nii rohkem kui eelmisel aastal töökohti jääb vähemaks, töötuid tuleb juurde ja rääkida nüüd immigratsioonist kui mingist lahendusest sellele olukorrale, see tähendab ainult seda, et töötuid tuleb veel rohkem juurde.
No siin jutu sees veel tuuakse välja, kuhu need töötud siis justkui või kuhu need immigrantid peaksid tööle minema, kus see suur puudus on, et siin ettevõtluse arendamise sihtasutuse ja KredExi ühenduse rahvusvaheliste teenuste juht Liina-Maria Lepik toob välja, et üks kõrgelt kvalifitseeritud töökoht loob veel 5 töökohta ning välistalentidel on siin oluline roll suurepärane, ainult et ei ole vist erine saladuse, kus me neid välistöölisi kõige rohkem näeme. No me näeme neid jalgrattaga ringi sõitmas roheline või sinine kastike kukil ja kandmas laiali toitu. Või ja ta ei ole mitte kõrgemal, kui see sama jalgratta iste on seatud ja see ei ole väga kõrge kõrgus. Et ja mul tekib siis selle peale küsimus, et kui meil on 54,800 töötud, kas siis ei ole tõesti mitte kedagi nende hulgast, keda saaks rakendada? Mis nendega on juhtunud siis nüüd, et nad enam kuskil ei kõlba? Osa neist ju enne käisid tööl. No kõik on olemas, neid saab rakendada. Need töökohad, mis kadusid see 10%, ligi 10% töökohti on nüüd siis see mingi 13 000 enam töötud. Nad ju töötasid veel mingi aeg tagasi. Mis see küsimus on? Võibolla selles, et nad tahavad liiga palju palka saada ja vaja oleks tegelikult võimalus tuua selliseid inimesi, sellepärast saad, kui sa sõid paned oma jalgrata istme paika või sa paned auto istme paika, et sõita näiteks Bolti, eks ole, siis sa ei teeni seal tingimata nii väga suurt palka, et paljudel eestlastel ei ole valmisolekud sellise lihtsa töö peale minna ja neil ei ole valmisolekud siis ka sellise madala palga ja ebamugava töö peale minna, nagu näiteks see Bolti kulleriks olemine. Et see on võibolla see koht äkki, kuhu need talendid tegelikult ja kui ikkagi, kõige rohkem oodatud. Kui 50 000 või 55 000 inimese hulgast ei leia neid töölis, siis on ilmselt viga mitte nendes 55 000 töötus, vaid selles töös. Ja need tööandjad peaks oma tööasju nagu võibolla natukene korraldama. Või peaks riik kellelgi käsi väänama, ma ütleks selle peale. Ja tead, siit tulevad nüüd järgmised probleemid, et me oleme tükka aega sellest Boltist rääkinud ja ausalt öeldes, ega ei saa ka aru tegelikult, et kelle huvi nüüd siis see minister siin nagu rohkem nagu esindab, et kas ta esindab nüüd Bolti huvi, eks ole, või ta esindab siis Eesti rahva, Eesti maksumaksja huvi, et siin on nagu mitu viisi, kuidas selles asjas proovida selgus saada. No selle 54,800 tööd huvi ta ilmselgelt ei esinda. No võtame esiteks, ütleme nii, et kui me piltlikult üritame leida nüüd tema üles tema töölepingu, et uurida natuke seda, et kes siis on see, kes talle palka maksab, sealt me peaksime saama tuvastada tegelikult selle poole, keda ta siis kõige rohkem esindab, et kas see nüüd on siis Bolt ja või siis nii-öelda teised tööjõuturu osapooled, kes peamiselt on... Rämpstööpakkujad siis. Pakkujad, kes siis on ütleme, mingid erinevad tööandjad, eks ole, kas ta esindab... No kurnaid, ütleme rohkem... otse välja kurnaid. Külakur. Rahvavaenlased ja kulakud, keda ta esindab. Või on need Eesti inimesed, et kui on selge, et ta on kantsler, see tähendab, et ta on ka Eesti riigi palgal, see tähendab, et tema rahadle maksumaksjalt, tundub loogiline, et ta vähem peamises osas Tõsi, ettevõtlusminister ja nii edasi, siin tuleb kompleksne probleem, tööjõuturu probleem, aga ikkagi see, kelle huvista peaks lähtuma, on siin enne kõike see, kes talle palka maksab, maksumakse. Kui sul on töötute armee, siis formeeri sellest polgud, diviisid, sul on 5,5 diviisi töötuid, saada nad töörindele. Mõtle midagi välja, sul on meeletu ressurss, sul on nii palju inimesi. Ja kui ta selle juures ikkagi räägib... Ja kui sa sellist... ikka oled hädas veel selle 50 000 töötuga, no siis sa oled käpard mu meelest. No kas käpard või teine võimas on see, et sul on suur armee ja ometi sa räägid juttu, mis tegelikult rohkem on nagu mitte need armee huvides, vaid siis jutame Bolti huvides. Või... Ja see tegib küsimus, et kelle huve tegelikult nüüd see kansler ikkagi rohkem teenib. Meil on Eesti vabariik huvi... või Bolti demokraatlik rahvusvaheline riik. Et aga õnneks siin on tegelikult vastus olemas. Tuleb välja, et sellel kantslerid on seda küsimust juba varem küsitud. Lihtsalt põhjusel sellepärast, et see sama isik enne töötas ise Boltis ja ametikoht oli ta siis sellise ettevõtte nagu Bolt lobist. Ja kui ta nüüd siin hiljuti loetud kuud tagasi määrati majandusministeeriumi või siis kandideeris majandusministeeriumi kantsleriks, siis need küsimused olid juba erinevate poolte kuulil. Ega, et kas... ega ühele lobistile palju paremat kohta välja ei mõtle ka. Väga ei mõtle. President vist ei saaks olla niimoodi abiks, nagu antud juhul see kantsler. Väga keeruline. Ja igal juhul võttis need hirmud, ütleme nii, et selgus väga kiiresti, et kapis kolli ei ole, te ei tasu nagu endale ette kujutada. Need hirmud võttis Sandra Särav, on siis selle kantsleri nimi, võttis maha ja siin on selle kinnituseks ka väikene pealkiri. Et Särav siis ütles, ERR-ile Villig on küll tema sõber ja tõsi, ta oli siis enne Bolti lobist, aga mitte enam. Et, aga ma ei aja MKM-is Bolti asja, selline jutt siis. Aga mis asi see siis oli, mida ta nüüd ajas? Mulle tundub see väga nagu Bolti asi. Tundub väga Bolti asi, kui kuidagi ei vaide vastu.
Et antud kantsleril oli ka varem juba natuke selle Boltiga siin peale majandusministriks asumist väike jama ja nimelt ununes tal siis kantsleriks asudes kohe esimese asjana ära Bolti optsioonide omamine omamise märkimine oma huvide deklaratsiooni läks inimesel meelest. Odavad optsioonid, need läheks endal ka meelest ära. Need läksid meelest inimesel ja jäitis panemata ja siis peale seda jagas meediaga ütlema oma sisemisi läbielamise ütles, et ma tõepoolest nukrutsesin kodus ja oligi täielik masendus ja mõtlesin, kas ma nüüd olengi pätt, et noh, minusugune entukas ja nii edasi, et kuidas siis nii? No, kuidas täpselt, tundub? Kas äkki... Ma ei tahaks nüüd pätte öelda, aga... Ma tahaks politseile helistada. Tundub, et ikkagi need küsimused selle kohta, et kelle asja nüüd aetakse, kas Bolti või... No, kui see ei olnud meile selge seda tema esimest lugu lugedes, siis nüüd neid järgnevaid lugusid lugedes või eelnevaid ütleme, mida me siin hiljem käsitleme, peaks olema asi täiesti selge, ühemõtteliselt selge. Et eks iga üks siis otsustab ise, kes oleme meie, et siin diagnoose panna, meil on ainult oma arvamused, tundub niimoodi, et... Meie kunki ei ole võibolla selle inimese motivatsiooni, selle koha peal selle inimese motivatsiooni siirusesse võibolla uskujad, aga võibolla on inimesi, kes arvavad, et kõigel sellel jutul immigratsiooni eest kõnelemisel praeguses olukorras, kus üle Euroopa, noh, me alles näitasime mõned saated tagasi, teeme mõnedes linnades, Euroopa linnades raevukaid meeleavaldusi, kus olid kõrvuni palestiinameelsed tekstid selliste tekstidega, mille puhul räägite, et siin on mitu tõlgendamisvõimalust, et üks neist on Hamasi tõlgendamisvõimalus ja teine on siis, noh, selline suvaline tõlgendamis. Et sellises olukorras hakata siis immigratsiooni kasuks kõnelema jätab mulje, kui et me näeme, kui halvasti selle immigratsiooniga on läinud nende tohutute immigratsioonientusiastide juures, see on katastroof. See on õudne, verine jampsimine, mis seal toimub. Ja nad saavad ise ka sellest aru. Ja meie siin ei suuda õppida nagu teiste vigadest. Noh, tore on olla ikkagi täiesti loll. No, ma ei teagi. Igal ju selline olukord nüüd on, et Eesti range põhiseadus ei vasta siis kantsleri sõnul Eesti tööjõuturu ootustele, nii nagu näeb seda ametlikust aktivist ja tõepoolest, et kui vaadata meie põhiseaduses, see on selge, et see vastuolu siin on, et see, mis põhiseaduses seisab selle ootusega, mille siis see kantsler siin sõnastas, on vastuolus, et jääb ainult küsimus, et mida sellise vastuolu korral teha. No ma arvan, et kuna me põhiseadust vahetada ei saa, siis tuleks vahetada kantslerit. See on üks võimalus, jah. Plus, et tööjõuturg siis võibolla neil tuleb oma ootusi revideerida. Kui see tööjõuturu ootused on teravas vastuolus põhiseaduse ja Eesti riigi huvidega, siis on loogiline, et sa revideerid neid ja loomulikult, kes esindab neid revideerima vajavaid huvisid tuleb ära vahetada. Jah, et ei näe riigi mehelikku või riigi naiselikku, kuidas soovite suhtumist vastu pidi. Lobist ajab oma lobisti asja edasi. Entukalt. Piinlikult. Tead, vähem entusiastmi sellise asja, ütleme siis immigratsiooni idee propageerimisel võibolla rohkem entusiasmi Eesti põhiseaduse täitmisel. Et sellest entukast on siin puudu. Jah, seda võiks nüüd, võibolla peaks tegema kursused kantsleritele. Vabariik, selle põhiseadus ja riigi ja rahva eest seismine, muulgas ka töötute asja ajamine. Üks ole eri kursus veel edasi jõudnutele. Kõlab väga keeruliselt, ma ei ole kindel, et see on jõukohane, aga tuleb loota. Samsammult kõike korraga ei saagi. Aga lähme edasi jällegi, meil on siin Eesti riigis toimunud erinevaid kultuuri seisukohalt tähtsaid asju ja suured sündmused toimuvad. Nagu me teame, siis kultuuri ehteks on pidupäevad, inimesed peavad tähtsaid pühi, inimesed tähistavad olulisi sündmusi, näiteks tähistavad noored inimesed teineteise leidmisel abiellumist selleks, et üksteisele siis oma armastust, kuidas seda nii-öelda, manifesteerida ja et ilmarahvas saaks nendega kaasa pidutseda. Aga üks selline jutt on nüüd valmis kirjutatud ja tänu sellele meie saame vaatajatega koos teha väikese töötoa, et saada natukene täpsem sissevaade sellesse, kuidas kirjutada propagandistliku suhtekorraldusteksti. Et olgu siis öeldud, et need ajad, kus propaganda kirjutati kusagil salapärase kabineti, ütleme vaikuses, Gestapo laualambi valgel Kööbelsi mingisuguses sulepeaga on möödas, tänapäeval kirjutatakse propagandatekste, kas suhtekorraldus ettevõtte laual või siis sageli ajakirjanduse toimetuses.
kus siis on tõenäoliselt kooskõlastus mõne suhtekorraldajaga või on olemas suhtekorralduslik tellimus, nii-öelda sisend. Just ja nimelt. Suhtekorralduse selline lemmik tellimus näib olevat homoseksualism. Absoluutselt. Ja siin on üks ilus näidistekst ja äkki sina, Sven, meile analüüsid seda. Võtame ette siin ka selle, üks moment, ma võtan ette selle slaidi. Ja slaid asub siin. See on selline... Riina Palmiste pealkirja ütleb ruttu ära laulatus hullumaja trepil, kolmepäevane pulmapidu ja õnnesoovid presidendil. No mis teeb sellest propaganda teksti? No teema ise. No keda huvitab? No, keda üldse, kui palju meie hulgas ütleme ausalt on siis matuse ja pulma kriitikuid, kes nüüd süvenevad erinevatesse nüanssidesse, no kui pikad varukad on pulma kleitidel, eks ole, millise satiiniga see puusärk on üle löödud. Pulma uudised. Et see on ikkagi no, väga, esiteks on see väga väike, juba see pulma ja matusuvi on. No, see... Matusuvi on arvestatav, kuid see on hoopis teine sihtgrupp. Matused on lähedal ja nagu huvituvad sellest. Ja, aga nemad ei ole pulma rubriigi lugejad. Just, et ja samas veel selline homopulma nagu huvi, no veel väiksem sihtgrupp. Homosid vähe, pulmauvilisi vähe. Kes võiks seda sellest huvitatud olla? No ma kõtan ette, et Soros. Sümboolselt vasak aktivistid. Kas, ma isegi võiks küsida, kas sa arvad, et homod on huvitatud pulmauudistest? Ei, ma arvan küll. No, mulle tuleb alati meelde, kui räägitakse homopulmadest ja homoabielust sellest. See oli, ma ei tea, kas küsitlus, uurimus, no selline number. Et kui palju siis mitme mehega siis üks keskmine New Yorki homo on olnud oma homokarjääri jooksul vahekorras. Mm-hmm. Pakku, kui palju see on umbes? Vast ei ole nii suur arv, ütleme 39. No ma ütlen, et on väga suur arv, pakku suure. Uuesti, paar suurusjärku üles poole. 76. 5000. et küsimus selles valguses on nüüd, et kuidas see abiellumine käib selles olukorras? Kas 5000 korraga? 5000 järjest või kuidagi teisiti. No selgelt on konservatiivsemaid homosid, kes siis ilmselt ei no 5000 mehega vahekorras ei ole. Aga tundub, et ikkagi nendes seltskondades, näiteks meil tuli ju ka uudis, kus üks Eesti diplomaat, ma ei teagi, kas ta siis oli mingi Eesti saadik kuskil jõustruktuurides Ameerikas, siis Brüsselis koronapiirangute ajal jäi haarangul politsei kätte. Ja politsei kätte jäi ta siis selles olukorras, kus 20 homoseksuaali korraldasid toimingut, mida siis meie ajakirjandus tõlkis ingliskeelest eestikeeleks kui jõugupauku, kus siis 20 vahvat homoseksuaali, seal olgas diplomaadid suures osas, tegid siis jõugupauku. Millelised ühesõnaga ma saan aru, traditsioonilise armastuse mudelid, kus seda on püütud no, viimasel ajal. Ütleme siis võibolla valmistusid pulmadeks või oli see siis... Poismeste pidu enne pulma, midagi sellist. Läbisid esimese noore suhte raskusi. No, asjad luksuvad paika aega. Miks nad ei luks? et sellise nagu tausta peale nagu kuulata neid pulmauudiseid nagu tundub nagu, et just nagu ei sobi. Et see või vähemasti see esinda nagu suurt osa nagu homosid. Mulle meeldub veel üks uudis sellest, kuidas vahepeal oli ju meil suur paanika, et oli ahvirõugete nagu selline asi. No, mis siis levivad kuidagi nagu kehalise kontaktiga üldjuhul. Ja siis jäi keegi seal kärntõppe, keegi meesterahvas viidi haiglasse ja siis oli siis selle kärntõve saanud kuskil mingi sadomaso festivalil. Mm-hmm. Ja kui küsiti, kellega ta vahekorras oli, siis ta ütles, et ta vist oli seal umbes tosina mehega, aga no ta tõesti ei tunne neid, et ta ei oska öelda aadressiga telefoninumbrit. See on põld ise. Tugulge see, kui mul on olge normaals, et kust ma tean. Need uudised nagu ei lähe kokku oma vahel. Ma tahan nagu seda öelda, et see Ahvi uudis ja Brüsseli uudis ja noh, see New Yorki uudis, et meie siis sellise hullumaja uudisega nagu kokku ei sobi. Mm-hmm. Tundub esindavate ühe vähemuse, ütleme suhteliselt nagu siis sellise elunautiva vähemuse sellise kuidagi väga konservatiivse kitsa sektoriga. Ma mõtlen neid, kes siis koos elluvad ja abielluvad neid siis. Piiblis nimetati seda vist soodamaks või millekski no, jah, ja komorraks. Jah, soodama. Jah, seal olid sellised. Väljendid olid kasutusel. Õigal ajal omad nimet. No, tänapäeval jälle sodoomia tähendab loomadega seksuaalset läbikäimist. Et ei tohi öelda sodomiit homoseksuaalile, et siis on solvav. Mm-hmm.
See on isegi sõna raamatu järgi vaad sinergia. Sodomiit nagu ei tähenda enam seda, mis ta piiblis tähendas. See on nüüd marksistlide poolt ära muudetud. Nüüd see tähendab teist asja, looma asja. Mitte kasutada. Ja kindlasti mitte kasutada sodomiiti. Mõistame hukka. Või ainult piibli kontekstis. Kui jah, siis ta tuleb täpsustada, et piibli tähenduse. Piibellik sodomiit. aga sina, Sven, leidsid selles tekstis tegelikult ka teatud seaduspärasusi, mis teevad sellest, mis on nagu justkui... Et ütleme, ta tundub olevat selline nagu, noh, hästi, seal on detaile, seal on presidentid, seal on noh, sellised... Noh, kõik see, kus see toimub, noh, sõike vana mõis ja väga ilusad fotod, sõike stiilne, kõik tundub nagu hästi klants ja hästi, noh, sõike nagu päris. Aga samas seal juures on sellised nagu veidrat detailid. Ma atribuudid. Ja ütleme nagu see hullumaja. Noh, juba pealkirjas on hullumaja, mis nagu, noh, tegelikult ei ole ju väga esinduslik ega selline soliidne koht, et pigem vastu pidi, see on ikka üks sõike, noh, eluääre ala ja üks... Sinna viiakse neid, keda tegelikult ei peaks... Kelle ikka peas kõik korras ei ole. Täpselt. Nii. Ja väga, väga kena on veel, et see... Kui te loen siit ühe nagu sitaadi nagu ette... No see Pilguse mõisas siis toimus see, et kusjuures Pilguse mõisa juures meeldis meile fakt, et hoone oli kunagi tsaariajal täitnud hullumaja funktsiooni, ehk tegelikult pandi meid paari hullumaja treppil. Samamoodi oli meie riietus hullumaja teema, kirjeldab Renaldo kummagi mehe pikkade maani uratuvate varrukatega pulmarüü ühisosa. Mm-hmm. Et selline, kuidas need varrukad seal... No, eks see nagu siis sümboliseerib hullusärki, eks ole, millel on pikad varrukad, mis siis seotakse selja tagant kinni, et noh, märatse hull noh, kuidagi kontrolli alla saada. Et sellised detailid nagu sellise glansloo juures noh, nagu mõjuvad veidi kummastavalt või kuidagi vihjavad nagu selle olukorra nagu teatavale ebanormaalsusele. Nii saan mina sellest aru. No, see on nagu huvitavad, mina võtan nagu huvitavaid kujundeid. See oleks suhteliselt loominguline lähenemine, kui ütleme nii, et ajakirjanik suudaks või keegi mingi osapool, sepitseks sellise loo, kus ta ütleme sellisel metatasemel, ütleme kujundite tasemel suudaks mingi terviku luua, mis siis omab sellist tähendus välja, mis ka midagi tõesti tähendab. Mis praegu on kas juhtunud kogemata või siis meelega, võib-olla sellist sabotöörist nagu ajakirjanik. Või on siis väga peen enesi võib ka nii olla, võib ka nii olla. Ei saa välistada. Ja veel üks nagu huvitav detail, siin on, räägitakse siis Kylie Minogue loost, mille saatel siis rituaal toimus seal hullumaja treppil, nagu ma mõistan. No, ta räägib, et väga olulised noh, laulusõnad, aga siis tuleb nagu detail, et noh, neid sõnu ennastanud, laulu sõnu ennastanud tankida, aga keegi siis mängis selle akustilisel gitaril ette selle hiti nii, tsiteerin. Sõbranna mees mängis seda akustilisel gitaril ja marssisime selle saatel koertega koos ette. Et siis nagu asi toimub hullusärgis, hullumaja treppil ja liigutakse koos koertega. Et noh, selline, jälle selline kuidagi nagu selline veider. Semiootikud siin muidugi praegu pretendeeriksid selgelt sellele, et tegemist on jõhralt on sisenetud nende mänguväljale. Et sama selle kirjandusinimene võib öelda, et see on kujundite maailm. Minu mõelest on, et kujundid nagu sobivad sellesse konteksti, kes nad on nüüd pandud sinna millise eesmärgiga või miks. Võib-olla tõesti jah, et pulma korralda, et siis noh, kasutavad sellist nagu veidrat huumorit. No, okei, okay, võib olla. Aga mulje on ebaterve. Et tervikuna selline jah, metatasand või kultuuritasand siin all, kultuurine metatasand jätab sellise, ütleme mulje, et see sõnum, mida siin välja saadetakse, noh, on moodustab mingit laadi terviku. Aga vaatame siin üle ka veel natuke siin teist laadi atribuute. Nimelt siis tegemist on ikkagi tegelikult täiesti ära vahetamatult propaganda tekstiga ja sellel viitab terve rida atribuute tegelikult. Me hakkasime neid otsima siin ja sa leidsid siin ikkagi päris mitmeid atribuute, mis ütlevad väga selgelt, et see on klassikaline propaganda tekst, kus on nii-öelda esindatud noh, tüüpilised vasak propaganda, võuk, identiteedipoliitika propaganda, sellised siis halal punktid ehk, et see on igate pidi halal pulm. Et mis teeb ühest pulmast? Halal pulma, mitte haram pulma. Mis see on? No seal ikkagi... See oli väga loodus hoiule orienteeritud.
Loodushoid on halal, see on ja, selge. Ja püüti vältida lõikelilli. Muidugi seal oli veel põhjus, et nad meenutavad lõhnalt ka noh, matuseid, eks ole. Aga ikkagi, et noh, armastatakse loodust nii väga, et isegi noh, lilli. Ja, palun ärge lilli tooge, see on olnud muidugi populaarne asi keskkonna. Ja samas ka veel oli paperivaba. See pulm oli paperivaba, kutsed ei saadetud paperile, mingid nimekaartid. See on jälle keskkonna teema. Ja et siis nimed kirjutati kividele. Ja pärast neid kive ei visatud ära, vaid pandi kuskile lillede ümber, kuskile peenrale, et noh, oleks ilus. Lisaks oli vist, üks asja oli veel detail, et oli ka lastevaba pulm, et ärge lapsi ja, muidugi. Sest lapsed on haram homokultuuris. No, lapsed ei sobi, sest nad segavad pidutsemist. No, mõistagi. No, eriti teatavad laadi pidutsemist. Lapsed on ebameeldiv vastutus, mis noh, on otseseks tõkkeks tegelikult sellise korraliku hedonismi. Absoluutselt, jah. Eriti segavad nad muidugi sellist homoarmastust. Ja samas oli seal sellist ka, et noh, nagu näidati sellist nagu argielu, et mitte ainult selline pidulik pool, eks ole, vaid noh, eks ole inimesed seal muidugi kohtuvad veinipaarides ja nii, aga et pärast noh, kõigepealt muidugi koos ellusid enne abiallumist nii, aga seal vahepeal täitsid oma aega siis sellega, et nad avasid, et mehed, seda väga mehed rõhutatakse kogu aeg, mehed, sugu on sotsiaalne konstruktsioon küll, nagu me teame hästi marksismi õpetusest, aga siin siis mehed avasid koos juuksuri salongi kutt. Juuksuri salong kukk? No kõlab niimoodi. Kuigi tegelikult on... Kut, on kas ma kuulsin õigesti? Ta on kirjutatud ka C.U.T.H. Kutt, mitte kukk, okei. Okay. Aga kõlaliselt küll, jah, sinna kanti. Selles mõttes, miks ta seostub sellise lameda naljaga, on nagu selge, et siin kirjeldatakse seda nii-öelda esimese armastuse või kohtumise lugu, seda romantilist, noh, millest noh, kirjandus on siis ka läbi noh, armastus, ju tegelikult armastuse sündimise hetk, kui palju kunsti on sellest loodud, laulusõnu, kirjandusteoseid, nii edasi, noh, kirjeldage vaid ja siin see, ütleme, see kirjeldus mingis mõttes on nagu siis ka vastav karikatuur, kuidas siis kaks üksikut meest nii-öelda istusid tühjas kõrtsis ja üks saati siis oma mingi sõbranna teisega tutvust sobitama, mille peal siis see sõbranna Ja ta läks selle teise mehe juurde küsinud, kuule, et kas sa oled selline natuke eriline või? Mille peale siis teine mees järelikult pidi võtma selle omaks ja peale seda peagi siis juba avasid mehed koos juuksuri salongi kutt ja registreerisid siis varsti oma kooselu. Selline romantiline kohtumine. Ja jah, selline ta on. No. See peab olema muljet avaldav. Ega taas kõik, jah, sellises vaimusta läheb, et sellised keskkonna, ütleme nii, et erinevad vasaki ideed on siis siin esindatud ja seda on palju ja kogu see kirjeldus on siin sellises hästi lääges, ühtipidi hästi lääges stiilis, teistpidi esitatakse nii, noh, üritatakse kõike seda esitada kui äärmist enesest mõistetavust, ehk et siin ei ole mitte midagi eksootilist, et kõik viitad sellele, et siin on midagi erilist. Loomulikult hullu särgis, loomulikult koerad, ja mustad tank saapad, otsa loomulikult. Kuidas ikka kaks noort inimest tutvud? Eks ikka nii, et mees saadab oma sõbranna teise mehe juurde, et on küsis, kus sa sooda või eriline leidsa? Eks ikka? No, vähekene ikka, sootsel. Vist oli politseinikul, kui ta küsis tähendab. Kuulge, kas te olete joonud või? Eks soovid ikka võetud. Nii et, ja ala pealkirjad nagu näiteks ei lilledele ja lastele, kõik see on harilik maailmas, kus ilmuvad arvamuslood pealkirjaga, ma ei tea, laste vabadus ja nii edasi, et sellised asju ilmub siin pidevalt. Ja loomulikult siis hunnik poseeritud pilte, mis on siis täpselt spetsiaalselt tundub vähemalt osad neist selleks tehtud, et nad meediasse jõuaksid. Vähemalt selline mulje jääb, võibolla jää, ma ei tea veel, Mamma Mia loomulikult, see on siis, ütleme, geisõbralik muusikal ja nii edasi, et kõik need atribuudid siin eksisteerivad, et isenest ei ole midagi selle vastu, et tahavad kaks noort inimest kasutada seda võimalust, mis ei ole nende jaoks küll loodud, kui mida on õnnestunud, mille üle on õnnestunud saada manipulatsioonidega kontroll, tuleb mõistaks ja selleks ka pingutati, aga et sellest teha nüüd selline spektaakel, mille ilmselge eesmärk tegelikult on hõõruda seda kätte, ütleme, võidetud või manipuleeritud õigust abielluda, noh, paistab olevat, nii-öelda... Näidata, et seda on kellegile vaja, et see on selline küll oma moodi, aga siiski tore, Mina nagu olen seda meelt, et kogu see asi tegelikult ikkagi on katse hõõruda seda nüüd nina alla neilt, kellelt see, ütleme, väljas keemitati see õigus.
sellise poliitilise jõu õlaga nii-öelda abielu siis institutsiooni, noh, võib öelda kuritarvitamine ja nüüd siis eks ongi oodata, et hakkab selliseid lugusid rohkem ilmuma, sellepärast, et selge on, et suurel hulgal inimestele tundub selline, ütleme, asi, mida siin see nähtus, mida see pidu või üldse kogu see elustiil või kogu see mõttelaad kokku loomuvastane, et püüda neil seda maksimaalselt ka nina alla hõõruda. Selles loos ikkagi no, see hullumaja puhveti teema kõlab nagu hästi läbi. Et, no, ja, et selles kontekstis ma saan aru, mida see silmas kes peab. Kes selle pilguga vaatab, see leiab ka oma vaatele tuge sellest loost. Et ei ole nii ühemõtteline, see kõik. Aga rohkem ei olegi väga midagi öelda, et võibolla siin jah, võiks seda, ütleme nii, et oleks labane lugu, kui oleks see pealkirjastatud kunagi nii läbipaistvalt, et ala, et head isu konservatiivid, hüva pulma või midagi sellist. Et selge on, et see ei jää viimaseks selliseks looks. Ei, loomulikult, see saab olema igapäevane. No tihe, sage külaline meedia veergudel. Meie soovib üksteisele head isu, sellepärast, et meil jää mitte midagi muud üle, kui nüüd see alla neelata, mis saavutati, ütleme, erinevate manipulatsioonidega ja mida suur osa ühiskonnast, ilmselt enamus ühiskonnast, heaks ei kiida, seda ei ole saanud siis ära vormistada, sest me mäletame, et abielu referendumid sel teemal läbi ei lastud, seda takistasid siis aktiivselt erinevad poliitilised jõud ja kuidas takistasid, No sellest mu saame tänase saate lõpus veel paar sinaga rääkida. Aga lähme siit teemalt nüüd edasi. Meid ootab siin veel ühteist ja järgmine slaid on meie seljadaga kiiresti. Aimar Ventsel on kirjutanud järjekordse arvamusloo ja seekord on mees ikkagi täiesti endast väljas. Nimelt on siis ilmunud vahepeal selline raamat, mida meie ei ole kumbki veel jõudnud lugeda. Me kindlasti loeme seda oluline asi. Keemikult siis vist oli ka materjaliteadlane Jüri Liiv on kirjutanud rohepesu käsiraamatu, mida siin noh, mõni isegi roheline aktivist on soovitanud. Minust Kunnus Mihkel oli üks, kes ütles, et see on suurepärane asi. Seni on Kunnus rääkinud pigem teistpidist juttu, aga samas Liiviga on raske vaielda sellepärast, et tegemist tõesti on kaudselt selle valdkonna teadlasega, vähemalt ta puutub sellegi tihedalt kokku oma teadustehes ja tegemist on, kui mitte teadustekstiga, siis ütleme populaarteadusliku tekstiga. No on tore, et keegi võtab selle teema kokku, mis noh, siin seal nagu meidia äärealadel nagu läbi käivega ju suuremad lehed ja suuremad telejaamad ju ei näita meile seda rohe asja kui pettust ja ütleme sellist ühiskonna lõhkumist, või siiski mingisugust maailma päästmise projekti, no, mida ta vaevalt on ja ma olen täiesti kindel, et tegemist on lihtsalt ühe kuritegevuse liigiga, teatava korruptsiooni alaliigiga, millel on leitud väga ilus selline, no nagu ikka kurjategijad leivad oma tegudele väga hea põhjenduse. On hea, no, samas need põhjendused ei tundu kuigi veenvad, neid maailma lõputeooreid on olnud väga palju ja väga erinevaid ja nendest on tehtud ka kokkuvõtted. Mõrnud, kui googeldada, siis leiab neid, kuidas, miks maailm pidi 80-ndatel lõppema, miks ta pidi 90-ndatel lõppema, miks ta pidi 2000-ndatel lõppema ja nii edasi. 2023 suvel viimalt. Ja viimalt oli suvel pidi inimkond maa pealt pühitama. Meie ootasime Sveniga pingeliselt ja pidime jälle pettuma. Ja, no, pühkimine ei õnnestunud see kord. Ja nii on kõik need ettekuulutused siia maani olnud bluff. Miks see ei peaks olema? Et selles mõttes mina ootan uviga, millal ma leian selle aja, et saaks seda raamatut nagu lähemalt käes hoida ja lugeda. Ja alles täna ilmus siis Liivilt ka ajakirjanduses selline võibolla tugeva üllatuse tooniga arvamuslugu, kus ta kirjutas, et nüüd on noh, siin teatud nädalad möödas, hea hulk nädalaid on möödas ja on tulnud erinevad tagasisid, et mis teda üllatas. Oli siis see, milline on nende tühistamiskatsete hulk ja kui kõrgele see läheb. Nimelt siis läks see tühistamise laine ülikiiresti sellesse ülikooli tippjuhtkonda välja, et kui Liiv siin hiljuti, kes siis pidevalt nagu iga teinegi teadlane peab kirjutama grant ja rahastamistaotlusi, siis väga kiiresti vist kirjutas rahastamistaotluse, kas see võis olla turba mulla rikastamise teemal ja tuli sealt kiiresti mingisugune resolutsioon, kuhu oli siis üks kas prorektor või igatahes üks ülikooli absoluutne tippametnik kirjutanud siis kohe nii-öelda sellise lisaresolutsiooni või oma lisa, et senikaua kuni Liiv on nii-öelda üks osaline selles uuringus senikaua tagasi lükata. Täiesti avalik tühistamisjuhtum ja põhjus miks on... Miks ma ei imesta,
Miks ma ei imesta? Aga kuidas saab imestada ülikoolis, eks ole, kus no, hiljuti praktiliselt et rektori isiklikul korraldusel lasti lahti selline teadlane, kelle südame asjaks oli rahvastiku probleemid. Tuled taevas appi. Et see kommunistide märratsimine on üle igasuguse mõistuse. Üle igasuguse mõistuse. Ja seda ei tohiks teha ka mingis eraülikoolis, aga mitte mingisuguses kohas. Ükski eraettevõte ei tohi ka rikkuda riigiseadusi. Ei tohi piirata inimese enese väljendust, tema südame, tunnistuse, vabadust, kõiki kodaniku põhiõigusi. Ja seda tehakse meie silme all selle eest, et inimene avaldab raamatu, mis ei toeta kommunistide maailmarevolutsiooni narratiivi. See on võimalik ainult sellepärast, et suur osa inimesi jäävad lihtsalt sel teemal ükskõikseks, nad ei võta positsiooni või siis ei väljenda seda positsiooni sellistes kohtades, kus selleks oleks kui mitte lihtsalt võimalus, vaid ütleks, et isegi kohustus. Ja Liiv ei hakanud kurtma siis sellel teemal oma arvamusloost, ta lihtsalt neitis üsna nappida sõnadega, et nii-öelda üks esimene tagajärg peale selle raamatu avalikustamist oli siis see, et ta pidi töökohta vahetama ja lahkuma polenisti sunnitult sellest geeniteaduskonnast ja osakonnast, kus ta siiamaani oli ja liikuma hoopis edasi füüsikasse, sest lihtsalt ei olnud võimalik seal enam edasi töötada, ehk et peale selle raamatu avaldamist siis selle teadlase elu Eestis täna, Anno Domini 2023, mitte raamatus, mitte kusagil fiktsioonis, mitte mingis düstoopilises õudusfilmis. Ja. Mitte ajalooteoses esimeses pätsi ajal, kus käis mingisugune maagiline, vaieldav osaliselt vaikne ajastu. See on midagi, mis väga meenutab stalinismi. Väga meenutab stalinismi. No, stalinismi kultuurivaldkonnas päris kindlasti. Ja. Ja kui sellest tegemist ei ole praegu, no ütleme, me teame, et kõik need humanitaarosakonnad ülikoolides on täiskommunistlikud, et ka selline keemia osakond on muutunud kommunistlikuks. Mm-hmm. Väike üllatus. Ja sellele Liiv siis ka oma arvamusloos viitas, et tõepoolest on need osakonnad on täiesti erinevad, et kui keemia on selline, kus sa, peale seda, kui sa tuled välja sellise ütleme, seisukohtadega, pealegi need on tegemist on teaduslike seisukohtadega, suures osas ikkagi eriala ekspertiisi omava inimesest seisukohtadega, mis põhinevad mitte ainult tema enda järeldustel või hinnangutel, vaid eri statistikal. Isegi tüübiga, kes ise mõtles testi välja, kes seda tehnoloogiat välja töötasid, seda geenivärki, kadusid. Võt sellised lood ja no, igal juhul Aimar Ventsel üritab anda oma vastust, et on teada, et Aimar Ventsel on etnograaf, kes siis tegeleb vist jakuutidega, ei ole teada, et tal oleks mingid keskkonnaalast ekspertiisi üle üldse. No, jakuutid on ju väga keskkonnateadlikud ja elavad kooskõlas loodusega. Ma arvan, jah, aga Ventsel ei ole jakuut. et Ventsel ütleme ilmselt vaevu, noh, ütleme teab Eesti etnograafile vajalikul määral jakuutidest, kuid ei tea ilmselt nende keskkonnast midagi rääkimata üldse keskkonnast. Aga see ei sega siis Ventseli kirjutama selliseid asja, nagu näiteks toome siit paar lühikest näidet. Repliik. Asi pole selles, et raamat on täis vigu, kaheldavaid argumente, asjatundmatust ja milles need väljenduvad? Jaburdusi. Seda Ventsel ei ava. Ühesõnaga, tegemist on sõimuga. Täpselt. Tegemist on argumenteerimata sõimuga ja täpselt sellisena on see ka mulle kirja pandud. Pealegi on see totter sõim, mitte lihtsalt, vaid idiootne sõim, sellepärast, et antud juhul on ekspertiis olemas Jüri Liivil. Ventselil selle valdkonna ekspertiis on null. Just nimelt, aga sellest, millised rasked sõnad? Väga rasked sõnad, kaheldavaid argumente. Ma ei ole kindel, et suudab Aimar Ventsel selle valdkonna argumente üldse hoomata. See tähendab, võib olla täiesti kindel, et ei suuda seda kirjatööd lukedes. Teine repliik. Lisaks sulgudes taimetoitlastele, veganitele ja homodele saavad raamatus kütet alla moslemid, kommunistid, vasakpoolsed, venelased, feministid ja üllatus, isegi intselid. Ja mina ütleksin kohal, ahaa! see on just nagu see pildikene sellisest ärrasmehest, kes pimedas õhtus läheb vähki otsima kivjalt ja kohe esimese kivi alt. Kui vähtan näpust kinni haarab, ta teab, et ta sattus õige kivi alla. Ka meie sattusime nüüd, mis pöörasime õige kivi tagurpidi. See on sama nagu süüdistada mõnda ajaloolast sellest, kes räägib, et Vene revolutsiooni korralsid bolshevikud, menshevikud, anarhistid, esseerid ja igasugused muud karvased. Täpselt nii oligi. Selles pudrus ja kapsas olid omal ajal väga palju erinevaid jõuke, on ka praegu väga palju erinevaid jõuke. Ja need jõugud valdavalt tegelikult, kes on siin kõik üles loetud, kujutavad endast üsna otsest ohtu Eesti vabariigi eksistentsile või siis vähemalt nende tegevus on meie Eesti põhiseaduses seisvaga vastuolus. Ja väga sageli on nende tegevus koordineeritud ja kooskõlastatud. Feministid koos Hamasi terroristidega. Moslemid, kommunistid, vasakpoolsed, venelased,
feministid ja siis noh, intselid selleks, et justkui laiendada seda valimit. Paneks kellegi veel. Ja, et muidu paistab väga välja. Lühike lause tuli. ja see esitab siis seda sellisena, et lisaks olid veel taimetoitlased, veganid ja homod, kes kõik põhimõtteliselt on, ütleme nii, et ühe sellise poliitilise spektrumi äärmuses kujutavad endast seatud liitlastest alternatiive üksteisele. Poliitiliste entiteetidena siis vähemalt. Et luges need üles ja me saame aru, et tegelikult see ongi see, mis tõmbas Aimar Ventseli käima selle asja juures, et kritiseeritakse siis taimetoitlasi, veganeid, homosid, ilmselt pigem mitte homosid, vaid tõenäoliselt homo siis liikumisi ja nii edasi, kultuurilise nähtes. Plus kommunistid, vasakpoolsed, venelased, feministid, jätame need intselid siin kõrvale. Tundub nagu kriitika tundub, kui see nüüd seal raamatus ka nii on, siis see kriitika tundub minevalt väga õiges suunas. Mm-hmm. Seega kõik inimesed, keda tegelikult päriselt mingisugune hariduse teadmine huvitavad ja kes see juures on eestimeelse sättumusega, peaksid tegelikult liikuma praegu raamatu poodi selleks, et endale see teos muretseda. Ja see juures ei ole, ütleme, rõhutan üle, et ei ole siis liiv mitte selline teadlane, kes ütleb, et kliimasoojanemist ei ole olemas või jagaks mingid vandenõuteooriaid, et minu arusaamine on selline, et liiv ütleb, et kliima soojenemine väga reaalne probleem, aga et rohepesu selle lahendina siis mingisugune erinevate ideoloogiate, see juures sageli vasak ideoloogiate kogum läbi segi erinevate ärihuvidega, erinevate selliste spetsiaalsete ettevõtlussektoritega, kes üritavad seda terminoloogiat kasutades siis hiigel kasumeid saada ja probleemi mitte ei lahenda, vaid vastupidi suurendavad, et see on siis see, mida siin kritiseeritakse. Lõpp võtab kokku niimoodi Ventsel, kõik on kiitvad, mõnel autoril see on siis erinevad tagasisided liivi raamatule, et kõik tagasisided on kiitvad, mõnel autoril on kõrg haridus, kõigi arvustuste autoriks keskiajalised mehed, mis on päris patt, ja ükski neist ei maini sõnagagi veganite, homode, vasakpoolsete, moslemite ja kõigi teiste mõnitamist ning tampimist liiva raamatus. Näed, minul tekis huvi. Kindlasti loen. Seega Ventseli... Töö on tehtud. Töö on tehtud, väärt soovitus. Lugege, ostke liiviraamat. Kui kommunist sõimab, peab see olema hea asi. Peab olema hea asi. Ostke liiviraamat seda enam, et ilmselt on sellel teadlasel järjest keerulisem tööd teha ja pea ei saa ees seegi hetk, kui ta ühine tööjuturul näiteks Raul Eametsaga ja on sunnitud asuma Big Banki nõukogusse naljaga pooleks. Samas on ju tore, kui inimene turba teadusasemel kirjutab huvitavaid ja vajalike raamatuid. Loodame, et neid raamatuid tuleb veel. Ja kuuldavasti see on hästi kirjutatud raamat, et teda on võimalik ka väga lihtsalt lugeda, nii et rääkimata sellest, et on see korralik vaktsiiniannus vaktsiini vastastele, selline vaktsiin, mida vaktsiini vastased ja ka pooldajad saavad endale lubada rumaluse vastu, mida siis ei tasu otsida mitte Eva Esse saatest, kui see veel peaks käima kuskil siis, vaid ikkagi siin on selleks palju parem allikas. Üks asi veel, kibestumisest räägib siin Ventsel, sellest ma tahtsin ka veel paar sõnaga, ja kirjutab sellise juttu, et mul on üks endine doktorant, nutikas inimene, hea sõber, naine kus juures, sotsioloogi taustaga, kellega mul vahest meeldib maailma asju arutada. Ja kirjutab siis, tead Aimar, kibestunud keskiajalised mehed on tõusev ja täiesti ignoreeritud probleem, ütles sõber selle peale, kui olin teda natuke Jüri Liiva mustast nimekirjast rääkinud. Mina muidugi kohe küsima, et kus sõber seda võtab, et äkki on vahepeal mingi huvitav uurimus ilmunud. Ei, ma olen lihtsalt ise osalusvaatluse korras märganud, vastas sõber sotsioloog rahulikult ja lisab sellel juurde, et ta ise on samuti siis kibestumist märganud samade keskiajaliste Eesti meeste seas. Enamasti sotsiaalmeedias ja me kõik teame, jätkab, ja me kõik teame, et sotsiaalmeedia pole eriti representatiivne, aga ikkagi, et sellised jutud. No, eks on ju, kuidas nüüd defineerida selline demagoogia liik nagu argument autori vastu, argument inimese vastu, et ta ei lükka ümber ühtegi selles raamatus toodud mõttekäiku, fakti, argumenti, mitte midagi, lihtsalt räägib sellest. Ta kus juures vähe sellest, ta tunnistab, et mingit alust ei ole, mingit uurimust ei ole, mingit statistik, mitte midagi ei ole, ma ise olen märganud. Ja tõsi, et see minu jora ei ole representatiivne, aga... Ma ikkagi räägin seda. Et see oli ka see, mis mulle silma torkas selle juures. Aga mida vaesel kommunistil jääb teha, kui tal ei ole argumente?
No tal ei ole midagi öelda, ta ei saa seda raamatut ümber lükata, sest see tundub tõenäoliselt olevat nagu asjalik teos. Mis ta teeb? Sa mõtled... Kiunub, sõimab, ma mõtlen praegu seda... Sa pead silmas keskealist kibestunud kommunisti. Ja keskealist kibestunud kommunisti just nimelt. Väga piinlik keskealiste valgete meeste riik. Kes tegeleb praegu rõhumisega, turbateadlase rõhumisega. Kui ma lugesin seda Ventseli tekstis, ka minu, mul nagu tekis tõesti selline tunne, et ma loen sellist keskealise valge kibestunud kommunisti vingumist. Et inimesel ei ole mingid argumenti erinevalt siis Jüri Liivi raamatust, kes siis tegelikult pühendas kogu raamatu argumentidele ja siin on nüüd selline kibestunud keskealine. Ja ta ei ole ainus, et ta kirjeldas siin oma sõbrannat, kes sotsioloogi, ma ei usu, et see tingimata on aet annist, ehkki ma üldse ei välista, et tegemist on selle nimelise sotsioloogiga. Kõik mitmed asjaolud klapivad, ütleme nii. Ütleme, ajaloos on... Kes on teine selline kibestunud valge kommunistist mees? Kommunistid on sageli ajaloos jäänud nagu argumentidega alla oma poliitilistele vastastele ja sageli ei piirdu siis lihtsalt kiunumisega, vaid on võtnud kaikad ja rusikad appi ja üritanud lihtsalt nagu koosolekuid sõna jõu asemel siis füüsilise jõuga laiali peksta, et noh, Et sellised need kommunistid on, et kui kommunisti kiunub, siis on veel hea kommunist. Vaata, kui tuleb pooliku tellisega järgmine. Kommunist ei räägi pikalt. Ma saan aru, et rahade kinni keeramine on no, põhimõtteliselt selline majanduslik tellis, et seda nad muidugi kasutavad igal võimalus. Kui neil on võimalus. Ja. No, sul on õigus, me oleme näinud seda küllaga seda teaduslik kommunismi, ütleme siis teaduslik alusmaterjali, mis siis kujutab endas kommunismi argumentatiivsed baasi, et seda tuli nõukogu tähele õppida. Mina ei jõudnud nippa-nappa ülikoolis seda õppida, paljud inimesed jõudsid. Mina jõudsin kahes ülikoolis. Sa oled jõudnud, seega sina oled selle argumentatiivse baasiga hästi kursis. Ma olen suhteliselt ekspert. Ja kui Sven ütleb, et see argumentatiivne baas ei ole kõige tugevam, seda teadus alustan vähe ja ütleme nii, et ta leiab selle mustri üles siin antud juhul. Ventseli kibestunud keskealise valge kommunisti virisemises ja sellises kommunistide käitumises, kui nende materjal saab otsa, siis... Oleks siis natukenegi argumente. No too mõni näide, kas sa paksu raamatu peale ei leia siis ühte kahtlast väidet. Mida välja tuuad siit teelida? No ei ole. Kust ma võtan sul, kui ei ole? Ma tõesti otsisin, aga ei ole. Ülimine ise kirjutab, et ma saan aru, me kõik teame, et sotsiaalmeedia pole eriti representatiivne ja kirjutab, et ei, ma olen lihtsalt ise osalus vaatas korras märganud ja nii edasi. Isegi võiks küsida, et mille, kas see kirjeldab... On sujuvalt hea minna raamatult üle sotsiaalmeediale ja teha sealt siis põhjapanevaid järeldusi. Või probleemi kirjeldus, et on probleem, et kibestunud keskealiste meeste probleem. Et võiks küsida, et mille seisneb probleem või mis nagu tuvastab, mille põhjal me otsustame, et siin üldse on probleem. Ma arvan, et kibestumist on mitte ainult meeste, vaid ka naiste juures. Ja võibolla mitte ainult keskealiste juures, vaid nii ja naa. Et jah, uurige, tehke korralik teaduslik uuring ja siis ma kuulan huviga. Seda me ilmselt jäämegi ootama. Aga tõmbame selle otsa kokku sellepärast, et noh, Ventseli ütleme, lood on selles mõttes keerulised, et üldiselt ei ole seal argumenti, mida lahata. Et alati see jutt, noh, see on tegelikult reegel, et see jutt valgub laiali, kuidagi ta algab just nagu viidates või kuidagi toetades seda juttu just kui enesele kui teadlasele ja seda pidi otsides siis autoriteeti, kuid alati sisuse süvenedes tuleb välja, et sellist argumentatiivset alust rääkimata teaduseks, seda ei ole see pärast kunagi, aga et ka argumentatiivset alust sisuliselt ei ole ja seega tuleb ajada seda sellist sinilindu selle asal taga, et otsida, millele üldse toetab oma asja. Pole sellist asja. Eelviimane teema täna. Kiiresti põikame Vilja Kiisleri intervjuusse. Need kujutavad Eestis endast žandrit oma ette. Siin on meil selle kinnituseks kohe ka slide. Ja intervju on siis järgmine. Külaliseks on Urmas Reinsalu. Reinsalu on terasest närvidega mees, kes alati leiab endas, ütleme seda jõudu, et ikkagi sinna Vilja Kiisleri intervjule minna ja see juures alati ta siis sageli kuulata Kiisleri küsimuse ära ja see peale muhele pilklikult enne kui vastab ja on tal kuldaväärt kommentain aruväärista neid Vilja küsimusi Aga meie naeruväärsustame. Mina vähemalt kavatsen seda teha sellepärast, et otsustage ise, mida sellised küsimused endast kujutavad. Loeme mõned Vilja küsimused nüüd ette ja Sven saab need kommenteerida. Käisite täna presidendi juures vaibal. Ma loodan, et te saite korraliku peapesu, sest teie ju selle riigikogus käimas oleva jama välja mõtlesite, mis on valesti. No, ta ju annab vastus ette. Sisuliselt räägib oma loo, oma versiooni, sellest esitab selle küsimusena. Vastata ei ole ju millegile. Sa oled teinud mingi jama, nüüd said vastu kaela selle eest, eks ole.
õppige oma lugu rääkima küsimuse pähe. Mm-hmm. Ja siis selline huvitav küsimus, et Riigikogus toimuv on piinlik ja kurb ja teie olete selles süüdi. Te pole oma autorlu salanud. Kas häbi on? Jälle etteheide, väga pikk põhjalik etteheide. Sisaldab Kiisler isikliku hinnangut. Ja, mis, kus ja lähtub sellest. Täiesti vale hinnang nagu toimuvale. Reaalsusega pole ju midagi tegemist. Ei selles, et ei toimu see, mida ta kirjeldab. Ilmselt ei ole ka Reinsalu milleski nii väga suur osaline, mm-hmm. nagu üritatakse muljet jätta. Et noh, puhas selline... Puhas õhu võngutamine. Edasi. Olete igas pulmas pruut ja igal matusel kadunuke. Kõige kohta on teil midagi öelda. Ja mis seal salata? Reiting on hea, aga valime seda rohkem kui 3 aasta pärast. Järsku lärmate praegu ilma asjata. Siin ikka Vilja räägib ise enda eest, et siin on tegelikult täpselt see sama asi, aga mahlakamalt. Lärmamise alvustav hinnang selles küsimuses seejärel. Lärmate asjata. Ja ausatades jääb nagu aru saamatuks tegelikult, mis on küsimus, et sisuline sisu. Ei no, kas sa lärmad asjata või lärmad asja eest? Asjata. Ei no, asja eest lärmad. Edasi, kannaksite te valitsusvastutust, ajaksite teist juttu, kaagutaks aga keegi teine. Opositsiooni töö ongi valitsus kritiseerida ja see on kerge, kas pole? No kas küsimused, no, väga pikad sellised no, jah, emotsionaalsed sellised pursk, et no, mida saab võtta kui kas küsimust, et no, ei või jah. Ja sisaldab ka siis eeldust, et nad kaagutavad, et... Et vastas juhul ei oleks ka teiste puhul juhul kaagutamises. Et selline küsimus, mis sisaldab väidet, et te kaagutate. No, lärmamised, kaagutamised, ja. Mis meil siin olid. Et meenutab, ütleme sellist kangemat kraam Jürgen Ligi jutust. Ligi ikkagi jääb palju pehmemaks ja viisakamaks sageli. Edasi. See ei ole teie teene, et Kaja Kallas ja tema valitsus on ebapopulaarne. Teie teene pole Keskerakonna juhivahetus ammugi intressitõus ja inflatsioon, kui suureks peate ise enda rolli isama heas reitingus. Siin ikkagi ei ole kas küsimus, siin ja. Ikkagi on sisulisem küsimus, kus mm-hmm. saab mitte ei jah vastata, vaid ikkagi no, lõpuks oli jangu küsimuse moodi asi, kuigi ta oli samas laadis. Siiski alustavad hinnangud Reinsalu vaikimise, et paneb Reinsalu olukorda, kus peaks justkui hakkama põhjendama, et ta nagu... Ta ei ole kaamel. Jah, et ta ei ole kaamel, et temal ikkagi on mingi roll lisama reitingus. See juures ei ole ka selles mõttes ta nagu hea tunnetusega küsimus, et tõenäoliselt Reinsalu roll on isama reitingus üks nii-öelda võtmetegur. Et isamal on selline juht, nii-öelda, kes on suutnud tegelikult väga hästi avalikult ära sõnastada need asjad enda kasuks tööle. Aga jah, see kord tuli küsimus välja, ütleme nii. Küsimus pool tuli punkti, välja. Pool punkti. Ja siit läheb nüüd omamoodi selline asi, kus on ma ütlen juba ette ära, et Kiislerin on peas idee. Ta tahab teatud vastuseid saada, mm-hmm. see on temal tüüp võtte. Selleks nii-öelda andes kaks vale vastust ette, mis siis mõlemad on tegelikult teenivad Kiisleri manipulatsiooni huvi, et neid hiljem tulevikus siis vastaja vastu nii-öelda välja käia, kui ta peaks käituma kuidagi nii-öelda, noh, ma ei tea, elu on komplitseeritud ja inimesed sageli ei käita vastavalt mustvalgele vastusele. Ja küsimus kõlab nii. Ei tea midagi. Jutt on teil sama nagu EKRE. Kaja Kallasi kõlba, meie tema valitsusse ei lähe. Kuulutasite, kui keegi teid isegi ei kutsunud. Kui reformil oleks teine juht, kas siis läheksite? Et kui oleks reformil teine juht, kas siis läheksite valitsusse? Ja selle peale muidugi muheles pikalt Reinsalu. Palun vastake küsimusele. No, see on eeldab ei või jah küsimust lihtne vastata, midagi mõelda ei ole. Reinsalu üritab hakata vastata. Ei lähe, siis ma ei lähe. Ja Reinsalu üritas vastata pikemalt, et vaadake inimesed, et keelde pöötte. Palun vastake küsimusele. Vastus on eitav. Sotsid või este asendusena ei lähe isamase. Ehk siis loomulikult oleneb valitsuse minek väga paljudest teguritest, mitte lihtsalt sellest, et kas on see või teine juht. See ei ole valitsuse minemise kaalutlus. Aga ei, noh, kahju, et Vilja sellist asja nagu peaministriga ei teinud, see oleks, noh, kaunis lõbus olnud. Mm-hmm.
Et suhtumine on tal väga erinev nendesse, keda ta intervjueerib. No, mitte, et peaminister ei oleks vastu väide jalgu saanud küll ja veel, aga, aga sellist, sellist vabadust endale ikka ei lubanud. Ei, väga vähe lubas endale tegelikult siiski vabadusi võrreldes sellega, mida me siin näeme. Ta jätkab seda manipulatsioonid. Aga kui reformierakonna juht vahetub, vastus on eitav. Isegi pärast valimisi ei lähe reformiga koos valitsusse. Siin hakkab nüüd paikselt Vilja Kiisler manipuleerima tegelikult seda Reinsalu poolt välja öeldud mõtet, mis oli, et, et kui reformierakonna poliitika on samasugune, nagu ta praegu on ja Isamaa roll oleks siis nii-öelda see kohatäide, kus nad on kummitempel, siis nad ei läheks ja Vilja nüüd hakkab seda vabalt tõlgendama siis, et isegi pärast valimise ei lähe reformiga koos valitsusse, nagu oleks Reinsalu öelnud, et nad kindlasti ei lähe, mida ta ei öelnud ja jätkab edasi. Või vahepealset muudatust, sest mitte ükski valitsus ei ole seni terve tsüklit vastu pidanud, vastab Reinsalu. Asendusparteina me valitsusse ei lähe, olgu juhiks ka Kallase keegi teine. Ja küsib edasi Vilja, et teie nendega kunagi valitsust ei tee. Aga raskusi jutust aru saamisega on ajakirjanik. Aga inimesel on väga raske, kui sa tahad saada kindlad repliiki ja ta ei taha sulle seda vastu öelda. Ja sa annad, sõnastad selle 3-4-5 korda järjest nagu ise ära ise. Selle vastuse. Sa annad talle sõnad suhu, ta ei taha korrata kuidagi, ta ei taha omaks võtta seda, mida sa tahad talle suhu sobitada. Siis tuleb jätkata. Ja see, et keegi selle välja ütleb, mida on vaja välja öelda. Pingutab ja pingutab. Lõpuks saab Vilja aru, et siit praegu ei saa kätte seda ja läheb, vahetab teema. Räägitakse järgmine küsimus. Teema vahetab. Räägite, et raha tuleb majandusest. Ettevõtjatele see hullult meeldib, aga kui vaadata teie juttu lähemalt, siis peale sooja auru seal suurt midagi ei ole. Miks petate ettevõtjad ja avalikust? Aga nüüd on ikkagi miks küsimus, mitte aga, kas petate avalikust ei ole. Miks? Aga sisaldab eeldust, et eeldust, ta petab. Kas olete lõpetanud hommikus või konjaki hommus? Ja jätkab järgmine küsimus. Papa Seedri ajal, millegi pärast eksklusiivselt nimetab Vilja Kiisler Helir-Valdor Seedri Papa Seedriks. Miks ei tea, ei ole kaugeltki Seeder mingi kõige vanem poliitik. Võib-olla on neil väga lähedane suhe, kes teab. Ma ei saa fetisite maailm, nüüd see ei taha minna. Tuleme siit tagasi kohe. Papa Seedri ajal rääkis Isamaa peamiselt sellest, et naised peavad sünnitama vahelööduna vale. Te ei olete vist aru saanud, et selle hobusega kaugel ei sõida? Selline küsimus. See ei olegi eeti küsimus. Jah, see on jälle, et no, ma ei tea. Mõtlen, see on nagu piiri peal, see ei ole isegi kas küsimuse moodi nii väga. Väidab midagi. Valet, nagu tavaliselt. Nii see käib edasi. Seda me teame hästi, kuidas Parvel Pruunsile mõtted Helir-Valdor Seedri pähe said. Kuidas teie omanikuga läbi saate? Eeldades, et tal on keegi omanik. See eeldus on, et Parvel Pruunsil on isama omanik ja sellistele subjektiivselt eeldused või siis manipuleerivatelt manipuleerivat eeldus sisaldavate sisaldavatele küsimustele peab siis Reinsalu järjest vastama. Minu meelest see natukene juba ausalt seida parju Reinsalule. Selles mõttes, et kui kultuursele inimesele aluseltult omistatakse igasuguseid surmapatte valetamist, petmist ja nii edasi, ja ta neile ei reageeri, vaid ta vastab nagu oleks... Kaunis ebaviisakas sõnastuses ka. Jah. Seal lärmamised ja mis seal olid meil... No igas, siin on kõik asjad. Petmised, kaagutamised, valetamised... Omanikud... See kõlas küsimus, et olete ju müüdav poliitik, palju teile makstakse. Nagu umbes sama moodi. Ja kui inimene sellise halva mängu juures teeb head nägu, siis ausalt öeldes hakkab see jätma muljet, et kas ta natuke ehk ei olegi. Ja, see on väga halb olukord üldiselt. Ja seal peaks olema suhteliselt nagu kõva selgroog ja võib-olla mingit sellest loovamat lahendust, et sellele vastata neile püünistele kuidagi, et sealt välja rabeleda. Või ka näidata, et tegelikult ei tolereerita sellist vestluskultuuri, sest sellises vestluses tegelikult osalemine ilma ühegi kriitika halvaks panu märgida jätab tegelikult minule mulje isiklikult, et tegelikult tolereeritakse sellist vestluskultuuri. Kui ta nii rahulikult seda juttu kannatab, võib-olla seal midagi siis on. Et hea see olukord ei ole. Jah. Et see hakkab, on nii-öelda halb see ei ole koht, kus viisakaks jääda iga hinna eest. Ja, seda nii taktikaliselt, kui vaadata, siis võib-olla isegi eetiliselt. Ja niimoodi läheb edasi, kuni lõpuni välja, et siin muidugi jõuab nüüd juttu alles EKRE pinnale ja seda ma ei hakka siin enam ette lugema, sellepärast, et igaüks võib ise ette kujutada, missugused on Vilja Kiisleri küsimused Urmas Reinsalule, kui juttu tuleb EKRE-st. Ja ma võin ette ulatuvalt siis lubada, et annab endast parima, et taas meelitada välja kindlat vastust
Siin ei ole harvad küsimused nagu, see ei ole vastus, jah või ei. Ja neist üheks küsimuseks siis on see, et kas oleksite tulevikus nõus EKRE-ga valitsusse minema ja üritab seda jah või ei asja siis läbi suruda. Viimane küsimus Vilja Kiislerit, jäägu see siis Vilja Kiisleri intervjuud ja selle taset ilmestama. Viimased kaks küsimust esiteks, millal teist peaminister saab? Ja sellele mõistliku vastust Urmas Reinsalu ei anna, mis on ka mõistetav sellepärast, et küsimus on idioot. Väga raske on tuleviku kohta kindlaid andmeid hankida. Ja täiendab siis seda, kas konkreetsemat vastust tohib paluda. Sellised küsimused, ega kas kommentaarid on liiksed? No lõbus on see igal juhul, aga Reinsalul vast ei olnud nii lõbus nagu meil siin praegu. Kaunis nagu sellises nagu halvas olukorras, et seal ma arvan, et ei tulnud sellest kuigi hästi välja. Ma olen nõus. Et Vilja tegi oma sellist nagu prostat musta tööd nagu jõhkralt ja selles olukorras ei ole kerge olla, seal tuleks nüüd midagi teha, aga ei ole näha, et seal ei paistnud, et seal oleks nagu head lahendust, et see Et põhimõtteliselt võib öelda, et Vilja sai nagu oma tahtmise. Mingis mõttes sai, et ta tõmbas tegelikult, ütleme, oma piiris oma tasemele. Välja öelda, eks ole, surus oma teemad peale. Ta sai oma asja teha nii, et see jäi täielikult karistamata, see jäi markeerimata. See jäi kõlama. Jah, see jäi kõlama ja ta suutis nagu nii-öelda legaliseerida natukene või siis legitimeerida seda oma meetodit ja kõik see tekitas minus nagu tunnetuse, et mis on lahti inimese väärikusega, kes laseb endaga niimoodi rääkida ja käitub selle juures nagu see olekski normaalne. Et kas see siis ongi normaalne? Ei, see ei ole normaalne. Ei ühelt ega teiselt poolt. Selle tõdemusega ongi meil aeg võtta täna ette viimane teema ja meie viimaseks, tänase saate viimaseks külaliseks on kõikide, mitte kõikide poolt palavalt armastatud, ütleme väheste poolt palavalt armastatud, aga paljude poolt võrdlemisi palavalt vihatud staardoktor nimega siis võtame kohe siit ette slaidi Karmen Joller ja olen siin vaadanud ka sotsiaalmeediat ja tuleb ka erinevaid, ütleme vaatajadelt erinevaid sisendeid ja huvitaval kombel, me näeme siin sellist väikest sotsiaalmeedia postitust, kus Karmen Joller räägib mõne sõnaga oma näputööst, et tema siis koosolekute ajal on ikkagi hea meelega näputööd tegema, seda näputööd viimasel ajal teeb Joller järjest rohkem ja rohkem, et nad teeb seda näputööd siis komisjonide koosolekul, ehk siis riigikogu töös. Loogine tagajärg tundub, et ta teeb seda näputööd ka sotsiaalmeedias palju. Ja milline see näputöö välja näeb? No me näeme seal pildi peal, et ta tõesti sõna otseses mõttes, kas koob või heegeldab, ma ei mäleta. Või trükib arvutiklahvidega ja mida ta arvutiklahvidega trükib, ta trükib umbes selliseid tekste ja need on viimasel ajal sotsiaalmeedias järjest rohkem ja rohkem. See tekst on selline. Kui minus sai riigikogu liige, oli mu halvimaks üllatuseks Riina Solman. Teadsin teda varasemas kui meeldivat ja heasüdamliku inimest, kes on palju panustanud heategevusse ja edasi, kuid juba esimestel sotsiaalkomisjoni istungite selgus tema tõeline pale. Ta mõnitas, alandas, solvas nii meid, teisi komisjoni liikmeid, kui näiteks minister Signe Riisalot ja ministeeriumi ametnike. Ma pole oma elus mitte kunagi kogenud ega pealt näinud sedavõrd räiget töökiusu. Pea kõikide istungite ajal olen kogenud stressi füüsilisi ilminguid. Vaimselt jään rahulikuks, kuid mu keha reageerib pulsitõusu higistamise ja sisemise värinaga. Kord pärast sellist koosolekut helistasin tuttavale psühholoogile, kes selgitas, et tegemist on klassikalise vaimse vägivallaga. Kord Solman helistas mulle ja sõna otseses mõttes karjus mu peale 20 minutit. Ma ei saanudki lõpuks aru, miks ta helistas, mida öeldas. Kiusu põhjus on mulle siia nii aru saamatu. Ja kritiseerib siis ka Solmani viimast arvamuslugu EPL-is ja nüüd me jällegi tundub, et oleme jõudnud siis selle kivini, millal tegelikult vähk peidus on, et tuleks kiiresti vaadata siis ka, mis arvamusluga on tegemist ja arvamuslugu, mille kirjutas siis Riina Solman, puudutas tegelikult sotsiaalvaldkonda ja Signe Riisalust, mida siis puudutas Karmen Joller, kuid üllatus on see, et Riina Solman siin põhiliselt kritiseerib ikkagi Riisalu siis ametialast tegevust sotsiaalvaldkonnas. Tõsi, kasutab siin kujundit kalkidest, kuidas on siis kurjad kuningannad riigi tüüri juures ja see tuletas sulle vist meelde. Ja tõle, selliseid ebameeldivaid tegelasi lastekirjandusest on ju veel. No, minul olid lapsepõlves väga ebasümpaatsed lumemöldrid ja timbu-limbu.
Kui teema sümpaatsed. Ääretult ja nad ei olnud mõeldud niimoodi, aga minul olid millegi pärast. No lume mölde, no see külm, lumi, imelikud tüübid. Ja nad nägid välja ka mingid sellised hippid seal. Nad karvas. Olid hirmu ääratavad kuidagi. Jah, kui nagu röövli kamp oli see kõik, et seal oli ka jääkuninga, nagu ma õigest mäletan. Oli, võt see jään vastuse võlgu, see on nii ammu loetud. Ja pigem on pildid meeles, kui see kõrvaltegelased või halvaltegelased. Meil ei ole palju pilte võtta, kõik head lapsed, kes on lugenud kunagi Timbu Limbust ja Lumemöldrist, võibolla need kaks pilti natukene värskendavad teie mälu. Siin on üks ja siin on teine, võt sellised pildid ja sellised... Sina nimetasid need psühedeelseteks piltideks. No, see väga meenutab jah, sellist hippi psühedeeliat. Villu Jürman vist oli kunstnik, kes need joonistas tõesti suurepärased pildid, nii et sellisest Timbu Limbust ja Lumemöldritest ja asjadest natukene. Riina Solma tõesti kirjutas, lugesin läbi. Peamiselt ütleme, oli see ikkagi erialane kriitika ja tõepoolest on selge, et Riina Solman võitleb eriti isama poliitikuna. Enne kõik üks asja on vanema hüvitised, mille siis tõepoolest võitis ikkagi... Suht jõhkrat lõikas läbi lihtsalt Reformierakond juhitud valitsus ja Riisal on siis selles valitsuses sotsiaalminister. Ja ütleme niimoodi, minu maitse järgi oleks võinud võibolla Timbu Limbu osa nii-öelda see isiklik narratiiv vahele jääda. Et see annab väga lihtsa võimaluse nii-öelda vastata sama stiilis ja omakorda adresseerida kriitika siis ad hominem. Ja Karmen Joller näitas, et seda tööta mõistab, et Karmen Jolleri post, mille me nüüd siis jõuame tagasi, ei räägi enam sotsiaalvaldkonna osas tehtu kriitikast, ta ei vasta ühelegi argumentile, vaid ta ründab üksnes Riina Solmanit nagu inimest. No see meenutab Mikk Pärnitsa üht varast romaani, mille umbes esimene kolmandik rääkis nagu sellest kehalistest vaevustest, kui halb on sellel noorel peategelasel, kes pärast teise ära tapab, kui halb tal on olnud. See on ka hästi pikk kurnav selline füsioloogiline painamine. Et minu mõelest ei ole nagu midagi nagu ebameeldivad tugeda kellegi mingist kehalistest vaevustest. Siin on see veel lühike. Aga ütleme, et kui ta nagu areneb ja harjutab, siis ta kindlasti jõuab kunagi Pärnitsa tasemele ja paneb üks 50 lehekülge ära. Mm-hmm. No see on omaette žanr, eks ole, esialgu niimoodi, et on suutnud ta kirjanik, ütleme, sest mõlemad on sina kirjanik, mina natukene kirjame servapidi, on maalinud, ütleme, sellise oskamatu karikatuuri. Ütleme, need on visandid siin, jah. Ja see on visand sellisest higistavast Karmen Jollerist ja tegelikult sellisel kujul ta ei tööta nii, nagu Joller seda plaanis, sellest ei hakka kahju, vaid tekib lihtsalt pigem nagu selle ebameediv assotsiatsioon, et kui sa higistad, siis kasutad haiglane, deodorant. Et vähemalt ei haise. Ja alati võib tööd vahetada. Et aga see võib-olla tulebki keskendada kudumisele ja heegeldamisele. Et tavaliselt see, seda ju peetakse nagu... ajaloost tuleb ju meelde, kuidas Vene tsaare kirjeldati, kuidas nad ei sobinud riiki valitsema, sellepärast, et üks lõhkus puide ja vist teine sellel, kellele meeldis kelli parandada. Et kui inimene see näpu tööle keskendub või ka Facebooki postitustele, et siis ta ilmselt ei ole oma õigel kohal. Ilmselt on see riik halvasti valitsetud, kui sellised näputöölised nagu... Kui sa nüüd näputööl pead silmas sellist, ütleme, isiklike rünnakute sepistamist, siis see päris kindlasti on kehv ajaviide, et kui sa pidasid silmas heegeldamist... Isegi kui neid heegeldamist... Minu mõelest on üks see sama, kumbki neist ei ole see töö, millest neile palka makstakse seal. Aga see juures neist siiski see heegeldamine osa ja see on võibolla natukene parem, et ta näitab teatud sellist isiklikku kultuuri, ta mingisugune oskuseks ole, selle sünnib midagi, Samas aga see, mis siin on... See oleneb nüüd, kui kõrgel tasemel see oskus on, kui see on täielik automatism, et võibolla inimene tõesti suudab, et kui ta on terve elu nagu heegeldanud, et ta suudab kuulata, eks ole, süveneda, esitada küsimus ja analüüsida, aga kui see läheb nagu visalt, eks ole, et peab nüüd vaatama, lugema neid silmi selle, mis seal teha tuleb, lõngleb sassi vahepeal, sest ta ei saa ju teha oma tööd, mis ta seal komisjonis kavatseb, et kas see ei ole natukene selline pehmem alternatiiv võibolla sellele teine passib telefonis? No enamus nad passivad hea komisjonides telefonis. Ja mis on tegelikult see, kui sa heegeldad, võibolla see just nagu mõjub nagu kuidagi positiivsemalt, kas tegelikult ei ole tegu sama asjaga ikkagi? Kui tähelepanelik kuule, see on kõrvaline tegevus on kõrvaline tegevus. No, tööajal tehakse tööd, ei tegeleta näputööga. Ma olen sellega nõus. Et, aga kui nüüd vaadata korra seda teksti ennast, et oleks nüüd, et see tekst oleks aus ja inimene lihtsalt kirjeldab oma siiraid kannatusi ja talle ongi ülekohut tehtud, ütleme nii, et siis saaks mõned asjad võibolla andeks anda. Ehkki ka siis, ütleme see higistavast jollerist ei ole võibolla see, mida tingimata inimene tahab lugeda, aga siin on tegelikult mitu erinevat probleemi, et see tekst on ilmselgelt manipulatiivne. Ja kipub olema valelik. Et esiteks on ta valelik selles osas, et ma püüdsin uurida natukene, kes sellised asjad on ka aset leidnud. Näiteks siin räägitakse karjumine ja 20 minutit ja tuleb välja, et ei ole. Et tegemist paistab olevat valega.
Ja siin kirjutab siis niimoodi Joller. Tegemist on haiglaste fantaasiatega. No tundub nii, kirjutab Joller. Täpselt sama meelsust peegeldab ka Solmani viimane arvamuslugu EPL-is. Iga üks võib selle sise veenduda, alates sulaselgest valetamisest, lõpetades räigete solvangutega peaministri kahe ministri suunas. Milles need räiged solvangud seal EPL-is? Ma üldse ei usu, et isegi EPL laseks nüüd mingisuguseid, kui just päris kommunist ei ole kedagi solvata. See on ikkagi punaste lehes solvavad punased, mitte keegi teine. Ja sul on õigus. Ma lugesin, ma ei leidnud sealt mitte lihtsalt sulaselgelt valetamist, vaid ka mitte mingit valetamise kahtluse. Tundus täiesti, noh, ütleme selline kirjanduslikus vormis veid ja ka põhjendatud kriitika, mis on ka loogiline, et isama poliitikult ja selles olukorras. Ja lõpetad räige solvangutega, no ei olnud. Lihtsalt ei ole. Ja inimene räägib ise sulaselgelt valet praegu. Aga kui inimene on haige, no, saad aru, no, tal on raske olla. Iga pisi asi häirib teda, iga pisi asi võibolla kärbes lendab mööda, tundub nagu pommituslennuk või sõjava helikoptere käiks üle. Et noh, kui inimene on sellises noh, ebanormaalses olukorras, võibolla tale iga normaalne asi tundub kannatusena. Mm-hmm. Aga lihtsalt asi on temas, mitte selles, mis tema ümber toimub. Et kui seda päevalehe lugu sai lugeda, seal ei ole valesid, seal ei ole solvanguid, siis tegemist on kas luuludega, pahatahtliku valetamisega või millegi taolisega. Tegemist ongi millegi taolisega. Minu eesmärk on nüüd lihtsalt natukene üritada siin need jäämägeda vahel kuidagi orienteeruda, et püüda lähemale pääseda kummaga, et kas tegu on luuludega või tegu on tegelikult rohkem pahatahtliku valetamisega. Sageli ikkagi, kui on kehalised vaevused, võtta aju on inimese kehaosa ja kui keha on alvas olukorras, siis võib ka aju olla alvas olukorras. Need on ikkagi nagu ühendatud anumad. Ei ole niimoodi, et aju õljub kusagil keha kõrval. Kui see keha on nii nõder, siis mina kahtlustan, et see aju on ka nõder ja ei tööta hästi. Ma lihtsalt kahtlustan seda. Ma ei väida kindlas kõneviisis. Mm-hmm. Lihtsalt selliste elementaarsete füsioloogiliste teadmiste põhjal julgen oletada. Nõrgas kehas, nõrk aju. Võib-olla see on juhuslik kokkusaatumus, et iga üks, kes soovib lugeda näiteks seda, kuidas toimib valedetektor, selline aparaat, et üleüldiselt mõõdab neid samu sümptomeid, mida siin siis Karmen Joller kirjeldab. Ja siin siis natukene vist oli kehatemperatuuri tõus, ehkki on seal vist natukene pulsi tõus tõenäoliselt, higistamine ja sellised asjad tegelikult vist valedetektor osas mõõdabki, kui ta joonistab. Seal on nii-öelda midagi oli vist veel mingi naha elektri yeah. mingi asi. Ehk, et need asjad, mida ta kirjeldab, siin natukene... Kõik on füsioloogilised, jah. Jah, et siin selline kokkulangemine on, aga ja, siin on kui sisulised on probleemid. Kui nii tugevad need füsioloogilised asjad, et võibolla tema enda valed mõjuvad talle nii halvasti lihtsalt. Mm-hmm. No, ta ilmselt mõjuvadki, ehk, et kui inimene valetab, siis tal tekivadki sellised füüsilised sümptomid. Ja kui need valed on nagu kosmilise nagu mõõtkavas, et no siis need ka vaevused on ka juba niimoodi, hakkavad hullu. See higistab nagu istub sauna laval. Kui inimene higistab, valetav, inimene higistab. No, ma tõesti, ega valetamine on ka töö. Ja kui tõesti, no see pead sellise mingi hiilgava, no täiesti mõistuse vastu see vale nagu välja töötama, aga seal see võib olla raske. Kui võtta siit teha kiired üldistusi, siis tundub niimoodi, et see jutt sellest, kuidas Solman solvas, mõnitas ja alandas, on noh, näib tugev liialdus. See juures, noh, eriti kui lugeda Riina Solmani seda kriitikat ja selles olevaid argumente, number üks. Teiseks kvalifitseerib ta selle kohe sedavõrd räigeks töökiusuks, mida ta ei ole. Siis töökius on selline nähtus, mis peab vastama teatud tingimustele. Riina Solman ei asu, ei ole nii-öelda esiteks ülemus. Ja, ei ole võimupositsiooni, mis on siis üks töökiusu peamisi eeldusi, teine ei sõltu temast. Ja vastupidi, Riina Solman ongi opositsioonipoliitik, tema roll on suhtuda kriitiliselt siis oma poliitilise oponendi ja tegevus. Praegu ilmselt on kriitikaks ka põhjust ilmselgelt. No ilmselgelt on ja tundub niimoodi, et ka rahvaseas poolehoid Riina Solmani tegevusele ületab kordades, ilmselt kordades tegelikult Riisalo tegevus. Nii et on tal selleks kui üsna tugev mandaat sellise poliitika tegemise nimetamine töökiusuks kujutab endast manipulatsiooni ja jutt sellest, kuidas tuttav psühholoog olevat selgitanud, et tegemist on klassikalise vaimse vägivallaga. Kui selline kõne leidis aset ja kui see väide on päris, siis see psühholoog peaks ilmselt andma oma nii-öelda kutsetunnistuse päeva pealt ära, sellepärast, et esiteks tegemist ei ole klassikalise vaimse vägivallaga, klassikaline vaimne vägivald üldiselt on käsitletav ikkagi lähisuhetes ja nii edasi, edasi. Iga üks, kes soovib, võib selle ise tutvuda, et nii see ei ole, samuti ei ole tegemist antud juhul opositsiooni ja koalitsiooni esindaja terav konflikt või debatt ei ole vaimse vägivalli juhtum. Tüüpiline selline ohvri mängimine, selline ohvri positsioonide ja ohvri nagu asendite võtmine. Sa jõudsid asja tuumani.
Et see on, ja kellel on see väga omane, selline ohvripositsiooni võtmine, sellise ütleme, taktika kasutamine? Kõik võimalikele tänapäeva kommunistidele, feministidele, homoseksualistidele, kõigele, kes nad meil siis ka ei oleks. Et ma läheks konkreetsemaks. Ma ütleks niimoodi, et, ja ma ei väida, et see nii on, vaid ma lihtsalt osutan kokkusatumusele, et kui Karmen Joller näiteks või keegi teine helistaks oma tuttavale psühholoogile ja kirjeldaks sellist ohvripositsiooni kasutamist ja see juures ütleme histrioonilisi dramaatilisi liialdusi sellest, kuidas mingisugune, see juures eriti just emotsionaalseid läbielamisi kirjeldada. Pannakse tabletid peale kiiresti. Et küsiks, et millele see kõik viitab, siis tõenäoliselt see psühholoog, tuttav psühholoog ütleks, et tegemist, kõik see need tunnused nii-öelda viitavad emmale kummale isiksuse häirel. Tegemist on tõenäoliselt kas narsissistliku isiku häirega, isiksuse häirega, mis siis no, üldjootes jaguneb kaheks, eriti on seal see nii-öelda inglise keeles vulnerable narcissism, mis on teatud tüüpi, mis on siis haavatav narsissism, selline selle häire nii-öelda üks salaliik ja see on nagu, põhimõtteliselt on see siin nagu õpiku juhtum ja mõned jooned siis, mis viitavad histrioonilisele isiksuse häirele, see on selline tähelepanu, teatud liiki tähelepanu vajadus, kus siis inimesed dramatiseerivad olukordi nii-öelda nende käitumine on dramatiseeriv dramaatiline selleks, et endale rohkem tähelepanu tõmmata. See on midagi juhtunud, aga nutulaul on taevani. Ja inimesed, kes sisenevad alati ruumi, nii-öelda räägivad kõige valjama häälaga ja hakkavad kirjeldama ülivärvikalt, kuidas nad langesid parklas, ütleme, mingisuguse situatsiooni ohvriks ja kui pärast vaadad pilti, kuidas turvakaamerast, siis selgub, et inimene nii-öelda kõndis uksest oma auton ja möödus vastutulijast meetri kauguselt, kes heidis talle võib-olla kõverpilgu ja kogu lugu. Et sellised tundemärgid siin tõepoolest tegelikult on ja et meie kahtlustel on alust, kui hakata nüüd seda Karmen Jolleri postitust ajalugu uurima, siis tegelikult tundub niimoodi, et tõepoolest siin midagi on, sellepärast, et mitte Joller ei ole siin ohver, tegelikult Karmen Joller on see, kes... Vajab abi. Ma ütleme nii, võib olla, aga Karmen Joller on see, kes tegelikult kipub viimasel järjest rohkem tootma sellised postitusi, mis kujutavad endast mingit laadi isiklike rünnakuid ja siin mõned näited, et siin on üks. See on siis suhteliselt selge rünnak Riina Solmani suhtes. Võtame timbulimbu pildid, jätame vahele. Ja siin on järgmine Karmen Jolleri postitus. See on mõned päevad ligi nädal tagasi. Ja tervitab selle postitusega oma head kolleegi Kalle Grünthalit, kes järjepidevalt libateadusiga Riigikogu puldist kuulutab. Keime saavad paatid, aga ärga klambad. Kas see on mõnitamine, kas see on töökius sinu mõelest? No... nagu neid kirjeldas. Töökiusta. Kas on klassikaline vaimne vägivald, küsime siis nii. No, elemente võib leida, aga raudpolt ei väida. Et mingit argumentatiivsed, sellist kriitikat siin ei ole. Lihtsalt, et tundub, lihtsalt on jälle mingi hinnang. Ja, lõõpimine, võib-olla mõnitamine natuke. No, see on natuke nagu leebem kui lihtsalt. Ja, et Solman ikkagi sai nagu täie raua, aga siin on nagu selline kerge huumoriprisma. Aga tõenäoliselt on see positsioon vale. Teades, mis seisukohtadel Joller nagu on asunud, siis ma arvan, et see seisukoht on vale. Kui selles sulle ei piisa, vaatame mõnda veel. Karmen Joller kirjutamas lühiraport Riigikogust. Täna ja eile oleme arutanud kaitseministeeriumi eelnõusid, mis on tihedalt seotud riigikaitsega. EKRE teeb kõikidele eelnõudele tagasi lükkamise ettepaneku ja siis hääletab tagalükkamise vastu, mida iganes ka ei tähendaks. Ma isegi ei taha teada peale seda pulmalugu, mida see tähendab. See tähendab, et kõigepealt nad ütlevad, et on eelnõu vastu ja siis äkki hääletavad eelnõu vastuvõtmise poolt. Ühesõnaga täiesti šokis selles, et teeb EKRE obstruktsiooni, ehkki enamus inimesi on sest aru saanud, et EKRE teeb obstruktsiooni sellepärast, et mingi protsessi takistada, kasutades selleks erinevaid nii-öelda menetluslikke võimalusi ja EKRE ei ole kusagil üritanud teeselda, et see on tegemist sisuliste nii-öelda käsitlustega. Ja võtab seda kokku siis, et temale meenuvad Jollerile paratamatult Mr. Beani sketchid ja on pannud siin sellise Mr. Beani sellise selge see, et opositsioon peab ka oma tööd tegema. Kuidas nad siis seda teevad? Mis vahendid neil siis veel on, ma küsiks selle peale. Et näib nagu võhiklik see jutt. No, asjatundmatu. Praegu nagu eriti ei ole vahendeid, sellepärast, et nagu me teame, et selleks, et kompromisse teha, peavad olema ühised eesmärgid, mida siis EKRE-l ei ole reformierakonnaga. No, paraku, need kompromissi teha ei saa. Ja seetõttu ei ole ka Kaja Kallas sellise kompromisse teinud. Ja isegi kui Kaja Kallas näiteks esitaks sellel vastu argumente, siis igaüks võib minna ja küsida kõigilt kolmelt opositsiooni erakonnalt tõenäoliselt nii ka Kõlvartilt kui Reinsalut, et kas teie meelest on valitsus teinud sellise kompromisse, mis väärikse kaalumist ja mille puhul obstruktsiooni võiks lõpetada. Ma arvan, et vastus on kõigil, võib-olla erineva reljeefsusega, aga sama.
Aga jah, ei ole ju kuulnud ühestki sellisest. Ei. Ei ole isegi midagi formaalset pakutud mu meelest. Alati sa võid ju pakkuda no, mingi kompromiss mingisuguse ja mingi pakkumise, mis noh, on kas vilets või see, noh, nagu hästi formaalne. Isegi seda ei ole tehtud. Et toome näite, et ütleme, me jätame viha, teeme, lepime kokku, et me ei kuuluta, ütleme, ei võta seda vihakõne seadust vastu, aga võtame vastu maksud näiteks kõik. Mm-hmm. Või et jätame, ma ei tea, automaksu ära, aga võtame vastu vihakõne seadust kõik mm-hmm. paljud muud maksud, nii edasi. Mitte midagi sellist. Veel, jolleri postitusi. Kuni me näeme Riigikogu suure saali aruteludes rahvaesindajate vahel täiesti avaliku vaimsete vägivalda, millesse keegi ei sekku. Ja nii edasi. No küll on kurb. Miks politseid ei kutsuta? Ma ei tea, miks ta ei kutsunud. Inimene nägi kuritegu pealt ja mitte midagi. Minu mõelest vastutus tundetu. Tuleks sekkuda. Tuleks sekkuda. Või on tegemist valega jälle, liialdusega. No, või see haiglase tundlikusega, mis iganes. See, nüüd viimases läksime me sellisesse, ütleme, siiruse nooti, ma arvan, see on ülearune antud juhul, et sellist tundlikus ei ole tõenäoliselt nii-öelda täpne ja kõige parem viide sellele on siis Karmen Jolleri enda meedias ilmunud arvamistekstid. Need ei ole palju olnud, üks neist ilmus ja me ei hakka siin seda väga põhjalikult käsitlema sellest, siis Karmen Joller samamoodi kirjutas väga emotsionaalselt, milline tohutu riigikogu töö ja üldse demokraatia takistamine on EKRE obstruktsiooni, kirjutas näiteks sellise jutu, et EKRE obstruktsiooni ei saa enam nimetada lihtsalt obstruktsioonist, tegemist on juba blokaadiga demokraatia vastu. Aha. Ikka demokraatia. Ikka terve demokraatia vastu juba. See vaenukõne seadus ei ole nagu midagi demokraatia blokeerimise või sõnavabaduse blokeerimisega tegemist. Vist ei ole. Ja tegelikult oli Karmen Joller juba väga tegus siis, kui 2021. Aastal tahtis toona konservatiivne valitsus läbi viia rahvaseas küsitluse, et välja selgitada pelgalt rahva suhtumine abielu institutsiooni, korraldades selleks referendumi, mis aga juhtus. Kuidagi ei jõudnud asi edasi, sellepärast, et Riigikogus toimus sel ajal vägagi põhimõtteline obstruktsioon. Seda obstruktsiooni viis läbi toonane opositsioon, mille nii-öelda esimene võtme tegi oli siis loomulikult reformi erakond, kes siis esitas. Me mäletame igasuguseid tobedaid täiendus. Üks neist vist oli, kas Eesti peaks kuuluma Venemaa hulka või midagi sellist. Seal oli jah, totrust muutki, jah, aga see oli kindlasti. Nii et tuleb välja, et noh, need jällegi hästi sellised pisaratest ütleme tilkuvad ja noh, ka ekstreemses liialdatud kirjeldused. Rünnakuid demokraatia vastu nähakse vist tänapäeval üldse kõiges. Mis ei ole liberaaldemokraatiale takkakiitmine. Et see lihtsalt tegelikult iseloomustab neid hüperpoole ja ülivõrdeid, mida hästi palju Joller kasutab, et need on oma loomult manipulatiivsed liialdused ja need eesmärk on emotsionaalne manipulatsioon. Ja samas on ikka ikka nagu selline lame tekst, et seal ei ole isikupära, seal ei ole häid detaile. No ikka see võiks ju mingi detaili tuua. Milles siis see vägivalt, seal oli, et inimene elistas ja karjus, aga no mida ta siis ütles? Seda saab ju detailselt kirjeldada, kui see on juhtunud veenvamalt. See lihtsalt ei veena, see on üldsõnaline, abstraktne mögin. Mm-hmm. Et põhimõtteliselt, kui sa oled osa manipulaator, sa siit sealt korjad üksiku fakti välja ja käid selle välja. Sa ikkagi elustad seda teksti mingite värvikate detailidega, millegi isikupärasega. Siin ei ole ei tegelikust ega isikupära. See sõkkane lame, kuri, haiglaslik. Ja ka mitte usutavus paraku, sest kui sul ei ole ühtegi fakti oma sõnade kinnituseks esiteks ja teiseks sa ilmselgelt jääd vahele nii-öelda sellega, et sa liialdad mõõdutundetult. No sa süüdistad, demokraatia tapmises oma oponente. Kui ei ole fakte, siis võiks ikkagi olla detailsed fantaasiad. Et säravad fantaasiad. Ei ole. Nüri on see kõik. Et sellepärast ikkagi tuleb kaasa tunda autorile. No, hakkame meie siit kokku võtma, et Sven tunneb autorile kaasa, mina vähem, sellepärast, et võibolla, ma ei usu tegelikult, et Svenile rohkem meeldivad sellised manipulatsioonid, võibolla lihtsalt tema nii-öelda toimetuleku strateegia. Minul on alati albadest kirjanikest kahju, nende elu on nurjunud, nad kirjutavad, midagi välja ei tule, see on väga kurb. Mm-hmm. Mina jällegi lähenen sellise praktilisema inimesena, et mina hakkasin otsima ajaloost analoogiaid ja mõtlema sellele, mida see kõik mulle meenutab, sellepärast, et tekkis minu vähem mingisugune selline väikene ahelrada ja tõepoole see muster tuli tuttav ette ja järeldus on, et Karmen Joller just kui kõnniks seda sama rada, mis on ämbritest maha laotud ja kus juba on Kaja Kallase
jälgede kujulised mõlgid sees. Eks? Ja sama ämbrite rada, mida Kaja Kallas on käinud, on just kui selle raja alguses ja Karmen Joller. Kaja Kallas on veel tarvitanud teatud eesmärkidel neid ämbreid. Ja. Seal et selline isiklike, oma ihu edas. Et selline isiklike konfliktide, selline isiklike konfliktide kultiveerimine selleks, et manipuleerida ütleme, kolmandate osapoolte emotsioonidega niimoodi võita endale korraga nii meedia tähelepanu kui ka kaastunnet ja selle abil siis kuidagi püüda oma poliitilist tahtmist saada. See oli see viis, kuidas Kaja Kallas tegelikult opositsioonis alustas ja me näeme täna tegelikult, kuhu see Eesti riigis on välja viinud. Kaja Kallas on täna konfliktis absoluutselt kõikide ja kõigega, mitte keegi enam nii-öelda ei ole tema sõbert on välja vihastanud kõik poliitilised oponendid, kõik kolm opositsiooni erakonda, ajakirjanduse, see juures suure osa oma enda erakonnast. Viimati me võisime lugeda konfliktides, sest oli Andrus Ansip Urmas Paet rääkisid tema mürgisest naljast Mark Rutte aadressil. Liina Kersna pidi omakorda, siis öeldi mürgine repliik ja kõige viimane vist oli üle eile, tuli mürgine repliik president Alar Karise suunas järjekordne, mis on noh, ka üks tema konfliktides paljudest. Et tundub nii, et see pika raja alguses on Karmen Joller. Jah, kes teeb, see jõuab. No Joller, ütleme niimoodi, et tööpõld on lai, et ämbred on veel üks jagu, aga tõenäoliselt on Eesti ühiskond nii palju välja vihastatud, et nii kaugel ei jõua tal enam seda ämbri rada kõndides jõuda. Kaja Kallas on ikka värvikam, peab ütlema, et noh, see Joller on selline hall ja kahvatu varjukuju. No kellel meeldivad odavad koopiad? Rohkem vaeva nägema ikkagi. Ei saa nii kerge käelist, nii pikki asja, nii nagu selline lodeva, nagu ilma vaimse pingete kirjutada, see on kindel nurjumine. Mm-hmm. Vaata, et tuleb alati pakkuda ka midagi uut, uskuge mind, me teame seda omast käest. Karmen Jolleril tuleb juurde leida midagi, niimoodi ei purjeta ta kuigi kaugele. Sellega võtame tänase kokku, soovitame siis tulenevalt viimasest teemast ikkagi olla kriitilised just hinnates riigikogulase Karmen Jolleri sõnavõtte ja tegevust näputööd. Poliitikas ja sotsiaalmeedias ja vaadata seda läbi kriitilise prisma selleks, et meil järgmine peaminister võib-olla ei oleks siis kas Kersti Kaljulaid või Karmen Joller, et järjepidevus ei jätkuks sellisel viisil. Loodame. Loodame. Meie täname teid seda pikka saadet täna vaatamast. Kohtume siis enne jõule või umbes jõulude kandis. Seniks kõike paremat ja kerget ajakirjandust. Head õhtut. Kohtumiseni.